Rende ri'omosabeni aikire, atemba aikire aa, gatwete gosaba barete omopastor arete ekefunguo keria gegotoigorera. Oretire amakweri, naende oretire okogosa, ekoera amakweri naro omogaso omonene. Bono oboremu togosaba bwabe ase abana baito, na abachokoro baito, na abairi na abasani ase egesango kia rero, korwa ase orabeke omonyene. Abana aba baito abachokoro, bagochia gokora egasi ya okoimokia omobere oyo gochia ase egari, mpaka chinsa tokobeka omobere oyo inse ase oboina, buna Kera chigurupu totagochia identify, they want to recognize. Abana ba Sibia nabo bataratwe barebori ng'aki, ng'aki bono baba arara, ng'aki tokomenya? Nyasae naye omoibori, naende naye omorendi obo. Torende twensi, naende mono goetania tarumbeta itakaporia, otwariganie ase ogotooreka gwa kare na kare ase erieta Yeso Kristo Omokonyi. Amen. My grandies, Motongi, Moranga. Erio omogaso goika twaikire aiga. Igo nabo nare kobaarigania ase enchera ya bene ng'a mbuya mono, naende karibu. Bono, chingaki echi iga, ase engencho moroche egweta teri ngiya, nabo nare koira ribaga eri iga, tokore ogosaba, egere ng'ariganie pastor, omosomba o Nyasae, erinde achiche atoigorere omosangererekano ne ring'ana ria Nyasae. Ase igo bono, nasabire ande onsi ase more, torue amasikani ase engencho y'ogosaba. Omonene, Nyasae oito ore igoro, twagoakeire mbuya mono, nde mbuya mono etari nekerengo. Mbuya mono Yeso oito, ekiagera otwanchete, ogotoa embura chingaki oroche chigwenerete, ogotoa omogaso buna bono gwatoeire iga. Toiranere mbuya mono Yeso oito. Erinde abairi na abasani baito abagocha ase engencho y'ogocha koenia omong'ina baba, banyore ribaga rigiya ase bagoeta epaara ekamogete. Korwa bono, buna togochaka eprogramu, abarai abateneneri, obarae buna orarorere buya. Ase onsi, twaretire omosomba o pastor ekero agotenena korwa ring'ana ri'oboremu ase efamiri eye na twensi, twasabire Nyasae oito koranche omoseseni buya buna orarore egwenerete ekero akoigora ring'ana riao Yeso ritokonye na gotoremia intwe ensi. Korwa bono goika ekero togokora, twasabire na kwegena ase Kristo Yeso oyore Omotooria oito. Amen. Thank you. Nabo nare koreta pastor, our district pastor, erinde atenene ato atoerekese naende gochia ensemo ende. Pastor karibu. Mbuya mono Morisi Naftal. Um, nabakwanire ase erieta ria Yeso mbuya more iga. Onye konyigwete kora iga nko, Haleluya! Bono baria bateneine ebikundi ebikundi, ntagete moraikaranse ekiagera ebirogo mbiroo. Ah, oria ogoparetie emachine, alo, pesi ekee mono, erinde pesi yabeire igoro ake. Um, naende anga mwayaonchora in a way, ekiara agocha iga iga direct makondo aria, oyabeke in a way iga, tagocha direct ase amo. Ee, baria onye kwarorire omobere ogocha oikaranse. Let us be orderly in the meeting, naye onye gwacha ase enchera y'amasikani y'omong'ina, eh, ntotageti goko embarrass, we don't want to embarrass anybody. Get seated. Hii pita pita ya watu hatutaki kuona hiyo. Abadikoni, abadikoni be, be district. Onye kore omodikoni. Omodikoni o Seventh Day Adventist, nkonye abanto baria barwari. Orisia erisabani? Ee, abanto abwo barwari. Aye omodikoni nakagana abanto ogochia gonkonya? Ekwaya eria ere in red, inchuo gocha tobae ebirogo. Ekwaya ere geita aria, inchuo gocha tobae ebirogo. Morisia onwong'a, morisia onwong'a inchuo nkonye abanto baria. Morisia onwong'a na Geoffrey nkonye abanto baria baikaranse. Ntogokora emeeting ere disorderly. Na baria mwaikaransire, we want you to be quiet and tochake emeeting. Ee, bono ntagete nkore ogosaba ende tochake ne devotion. Lakini ntarakora ogosaba, twensi totenene ende totere ogotera kore namba mia moja sabini na saba. Pale ulipo simama ili tuimbe huo wimbo. Kemechando eragoetanane, nchera as'obosio bwao nomosunte, borabu boseseni na Yeso, koraborore nobuamatemwa. Rorobora bubokobara oborabu bw'aseria obwoba. Rora Yeso, mosunte otame, omwegene Yeso ng'ang'ara asore. Nonya aye tomanyeti egurube, chandete obogima bwao ase ense. Beka omosaraba bosio bwao, mwegene Yeso ase chinchera chionsi. Rorobora bubokobara oborabu bw'aseria obwoba. Rora Yeso, mosunte otame, omwegene Yeso narasore. Genda nokwegena obua matemwa, manya Yeso omotoria nkomomore. Segi nebe nkong'u tokwa o Motoria orire eira y'obobui. Rorobora bubokobara oborabu bw'aseria obwoba. Rora Yeso, mosunte otame, omwegene Yeso ng'ang'ara asore. Segi nebendoro y'ogoichania, matemwa amanene arakobue. Monene ng'ang'ara koe chinguru chi'okobua matemwa arachasore. Rorobora bubokobara oborabu bw'aseria obwoba. Rora Yeso, mosunte otame, omwegene Yeso ng'ang'ara asore. Twombe. Ee Baba Mwenyezi uishiye mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante Baba kwa uhai, maana umeona ni vizuri leo sisi tulio hai tufike siku ya leo na tuje hapa kwa ajili ya kushuhudia mpendo mtoto wako Sifia ambaye amelala, ametuacha na amemaliza kazi. Sasa sherehe yake Bwana inapoendelea, tunaomba utulivu wote, malaika wako waweke ulinzi mwema, na Roho Mtakatifu atupe nguvu na akili ya mbingu, ili tunapofanya sherehe hii Bwana katika ibada ya mtumishi wako ambaye amelala. Baba wetu, tunaomba ili tuweze kufanya ibada hii ikufae na sisi tufae kama wanadamu, tukiwa upewe sifa na utukufu. Tumeamini umetusikia na utatutendea jinsi upendavyo. Ndio ombi letu katika jina la Yesu mkombozi wetu, amen. Bono toikaranse bono naye oteneine ebirogo mbiro ntogotaka otenene ekero ebirogo bire ororo obwente goikaransa. Naende tokora gwatenenire nonya nekero twakwanire iga, ngokoembarasi tore. Naende nomonto omonene ntotageti tokoembarasi, yaani ntotageti tokoe obosooku. Igo rende nyora ekerogo ikaransa ende tware audience ere orderly. Ntagete kobaenerania ase erieta ria Yeso, ngochaka tore devotion. Efamiri yachire igaa, aba bare iga iga, Omong'ina Sara noo araria, omogaka Gekonge noo araria abana b'omong'ina, na baria bande konya bataraika, mogocha mobere ase abana bamino igaa. Bono ntagete koreta pastor erinde atoe devotion. Pastor Yabes Nyagaka, Pastor Yabes Nyagaka nomopastor oito naende obwate a long experience, iga are omopastor o Nairobi Embakasi, nere edistrict yaye, igo bono nere nkorenta erinde ato grace with the devotion yogochaka ibada ya leo. Mbarenge amo naintwe bagoteba tiga pastor atenene erinde atoretere devotion. Ee mbuya mono pastor welcome erinde. Minto nabakwaneri bwakia nonye mbokieti buya, nonye bwakire gekungu etogotebia Nyasae mbuya mono, nonye bwakire gesacha, bono ogoki gesacha nogoki bobe gose bono? Bono baria mogokwanania mware gosika Nyasae torakwane eng'ana momanye gokwanania? Chief morara mbuya mono. Eeh abarisia mbuya mono. Bono baria mogogamba aria abang'ina baria please kae Nyasae ribaga. Kae Nyasae ribaga abang'ina baria momanye ng'a tore ense y'amagoro a Nyasae nonya tore amakweri y'omong'ina nyabiage tomanyete ng'a omong'ina oyorarire nomong'ina bw'engencho enene. Bono omorandi Zakayo oyong'eire ribaga, na igo twarenge koma esukuru Tanzania, nimomanyete buya mono, naende nomorandi bw'engencho, mwaye goga iga aiga, omogaka ore bwe chimbuche, otatageti mang'ana mange, ore ang'e kogenda ka iga akorosia oboamate obuya. Gose bono, bang'ina baria morare mbuya more? Mbuya more? Bono Rispa Rispa nomoshiriki one Katani West, naende echurch clerk yane. Rispa goroka ngoigwa obakwani. Iga abe echurch clerk yane for about 5 years, nabo ang'e emiaka nane. Bono enaruete oo nkagenda Embakasi district, bakwani ingo Rispa. Oyo nere mama omwabo araire. Bono iga aiga ninka, noo nakine rigogi iga aiga, Babasiria kogia iga aiga nabwo batokienia nabarisia bande. Bono inche noyo bw'omwoyo maosa ng'umbua oria okobaretera ereseni konye korwa egesa. Mashabiki aria ane konya y'egesa mbarabi? Naomba kuona mikono wale ambao ni mashabiki wangu. Asante sana nashukuru. Nomwana bw'enka eye nere konyora omoshiriki one are Katani West, Madam goroka ango, omwana o Venus iga aiga. Mwana oria o Venus goroka ango okwanie abanto. Nomoshiriki one korwa Katani West, na abashiriki bande nabarisia ngocha bare ase engencho y'omoyega oyo. Bono Nyasae ekiaganeti tomanye eng'ana enene iga ekare gokwanera ing'o okogwa kw'obosooku kwa mwanyabanto, the shameful death fall of man, the shameful fall of man, ing'a okogwa kw'obosooku kwa mwanyabanto. Bono ekero ogosoma egetabu ki'Omochakano isato, eyemo, orocherere rwa ikomi na gatano, natigire ebinde korwa igoro, buna nyachieni agosoana nomokungu omoiyeria. Soma egetabu ekio kia Omochakano isato, ikomi na bitano, inki egokwana? Mochakano isato, 15. Naki yateba omorisia Saka, omorandi Sakayo, soma ango. Nobwate ekegusii omorisia Elisabani? You can read in English. Gento eke nkeri gokwana baria b'ebiombo mwangarie. Soma. Okay, good. Okay. Nasoma. Iga egoteba iga. Gagosoma ase ekenyamorero. Gagosoma ase ekenyamorero, ing'a naende Nyasae. And the Lord said to him. Ng'a naende Nyasae agakwana gochia asare. Therefore. Akamotebia ng'a bono ase igo. Whoever, no, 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 no. Oh, okay. 15. And I will put enmity. Ing'a naende nimbeke obobisa egati yao. Between you and the woman. Egati yao nomokungu oino And. nyachieni agotebia. And between your seed and her seed. Ing'a ase ororeeri rwao na ororeeria rw'ororeeri rwao nimbeke oboamate obobe. He shall bruise your head. Bono iga akare goteba ng'a ekero nyachieni agokonyora agokoroma egetingiro, ng'a bono naye gokomonyora igo okomoaka omotwe. Bono abana ba Nyasae, eki nare kobarentera korwa ase ekefungo egetang'ani goika orocherere rwa gatano na ikomi na bitano, gegotworokia ng'a okogwa okobe okogwa kw'obosooku kwa mwanyabanto. Bono ase engencho y'ogokwa, ase engencho y'ogoitaberana, ase engencho y'okogwa kw'obosooku, naki omong'ina arareire ase engencho Nyasae iga atebete, Nabeke oboamate obobe egati y'eng'iti amo na mwanyabanto. Bono obobe bwachete iga iga aiga, oboamate bwasaregete. Oboamate obotang'ani bogasareka egati ya Nyasae na mwanyabanto. Obwo noboamate obotang'ani. The relationship between God and man bogasareka. Oboamate bwa kabere egati y'eng'iti amo na mwanyabanto oboamate bogasareka. Oboamate bw'emete na obotongi bogasareka amo na mwanyabanto. Bono ebibe bigacha, naki egetabu Paulo agokwanera ase egetabu ki'Abakorinto entang'ani ikomi na bitano merongo ebere na isano nemo. Bono oboamate obo. Abaminto mbuya more, mbuya more, mwagamba mono, mwagambire mono. Egetabu ki'Abakorinto entang'ani ikomi na isano, omorandi Sakayo ababwatani aba nabashiriki abe bacha kongokwanani bacha. Nyendiri bacha amatanga anga mbantegerera, gose bono? Onye ndiri mwacha amatanga anga mwakora gento ki? Bono emwacha echiiro gokwanania boria oyio moikaransete komo inki gwacha? Abono mwatoereire. Soma fungu kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 fungu la 26. Bono oboamate obo obobe, ogokwa nokogwa kw'obosoku kwa mwanyabanto, bono obosoku nabwo obo bw'amakweri, botari komanya ng'a ning'o okoba moyo, botari komanya ng'o bokoira, ing'o bogotiga okogwa kw'amakweri. Oboamate obobe egati y'omosacha na omokungu, egati y'abana na abaibori, egati y'abaamate. Bono soma fungu la, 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 Inasema Wakorintho hivi. wa kwanza 15 fungu la 25, Biblia inasemaje? 25 mpaka 26 inasema for he must reign till he No, first Corinthians 15:26. the last enemy Yeah, ing'a omobisa bw'omoerio will be destroyed is death. Oyorasarigwe nigo are amakweri. Bono igo nare gotebia Rispa na abana bamwabo, ng'a omobisa oyorasarigwe goika ekero Yeso akoirana namakweri tabwati nguru naende ekero Yeso airanire. Bono igo nare gosaba ng'aki bono oboroso bwabegetwe na Adamu na Hawa ase omogondo o Edeni, obosooku, amakweri, okogwa kw'obosooku. Bono twamanya gotebigwa egetabu ki'omorandia, egetabu ki'omorandia isano nemo, orocherere rwa gatato. Ecclesiastes 6:3 yamanya goteba iga. Morandi isano nemo isato. Egoteba. Egoteba iga. If a man begets a hundred children. Ing'a omonto nanyore abana rigana erimo. And lives many years. Naende amenye amatuko amange. So that the days of his years Ng'a are bono many. amatuko y'obogima bwaye. But his soul is Abe not amange. satisfied with goodness. Korende Soma ng'ekegusii eke. But his soul. Korende omoyo oye. Is not satisfied with goodness. Toisanegeti namaya. Or indeed he has no burial. Ng'a bono eki mwachera naki eke Ebibilia egoteba iga iga, ng'a onye omonto oyio takonyora bono okoenigwa okoenigwa okuya kw'amasikani, igo buna I ebegoteba. say, Ng'a nigo ngoteba, Ing'o omwana okwerete enda ya ng'ina iga are buya kobua omonto oyio? A stillborn child. Morande ekegusii obwate omorisisi riako. Soma ange ekegusii ekio, aria abang'ina baraba baraigwe ekenyamorero egekoboborukania. Egoteba iga, Onye omonto atasometi kegusii buya abwo, chikoma nchiroo. Ee, igo. Soma ekegusii buya, onye tori gosoma buya ogoikaransa. Egoteba iga. Egoteba iga. Onye omonto oiboire abana rigana erimo. Onye omonto oiboire abana rigana erimo. Na abe moyo ase engaki y'emiaka emenge. Na abe moyo ase engaki y'emiaka emenge. Ee. Ee. Nonya amatuko 'obogima bwaye abeire amange. Ee, nonya amatuko y'obogima bwaye abeire amange. Korende tegotie, tegotie, tegotie ase ebinto. Aya, kegusii eki nkeri igo. Korende tegokie ase Igo, ebinto korende ebiya. tegokie ase ebinto ebiya. Bi'obogima obwo. Bw'obogima obwo. Na tatindekwa ase amasikani. Naende tatindekwa ase amasikani. Nigo ngoteba ng'a. Igo ngoteba ng'a. Omwana okwerete enda. Aa, tari omwana okwerete. Nigo Soma ngoteba buya. ng'a omwana okwerete enda ya ng'ina. Ee, omwana okwerete enda ya ng'ina iga are buya kobua omonto oyio. Ah, mbuya more. Monyigwete? Mwaigwa? Omwana okwerete arari. Onye omonto oyio tagotindekwa ase gento ki? Morisi soma ango negepasa sauti ekegusii kiao negekong'u ake kobua eki'omong'ina oria, keria neki'omwaga. Keria neki'omwaga, gose bono? Momanyete ekegusii keria neki'omwaga. Soma ango buya. Omonto oiboire abana rigana erimo. Naki moigwete omorisia otari gosoma buya? Bono onye omonto oiboire abana rigana erimo. Na abe moyo. Na abe moyo. Ase engaki y'emiaka emenge. Ase emiaka y'emiaka emenge abe moyo. Ee. Ee. Nonya amatuko 'obogima bwaye. Nonya amatuko y'obogima bwaye. Abeire amange. Abeire amange. Korende tegogetie ase Korende ebinto tegogetie ase ebinto ebiya ase bi'obogima ebinto obwo ebiya bi'obogima obwo. bi'obogima obwo. Na tatindekwa ase Ng'a amasikani. naende bono tatindekwa ase amasikani. Nigo ngoteba ng'a. Nigo ngoteba ng'a. Omwana okwerete. Omwana okwerete enda ya ng'ina. Nigo are buya kobua omonto Nigo are oyio. buya kobua omonto oyio. Amen. Bagaka mbuya mora. Maete abanto ngocha bare ekanisa egere baenigwe buya morisia. Abanto mbare bagocha ekanisa ng'a amakweri aya akore gento ki? Abe amaya. Bono onye omonto tokoenigwa ase amasikani bono nonye gwakwerete enda ya gento ki? Nda ya nyoko. Go mwa, mwakonyire mama omino buya, mwamorendire buya goika emiaka y'obogotu, moegwe obonene, Nyasae abasesenie, naende abaagate. Gose bono, ntwacha gosabera abana aba na abachokoro? Bono timbwati mang'ana. Inare goteba nebibungo bibere egetabu gia Saburi 147 and 34 verse 18, 147 verse 3. Only two verses chairman. I want to pray because of the rains. Soma ngo 34 verse 18. 140. 147 verse 3. Soma ngo. It says. Egoteba iga. He heals the broken-hearted. Abana baria ng'a Nyasae chinkoro chiabunekire, He heals the broken hearted. And binds up their wounds. Ng'a ochiboa, Ochiboera. ochiboera. He heals. Bono amaote are chinda chiaino, manyete ogosirima amo omino, oyokonya okogera risiba mwacha aa, abana b'omote mwacha aa, Nyasae achi chi chi amaote are chinkoro chiaino, Nyasae abagwenie, nabo agoteba, He heals the broken hearted. When your stomach are full, echichire namaote, Nyasae nabagwenie. 34 verse 3, the Bible says, Psalms 34. Psalms 34 verse 3. It says, Egoteba iga. verse 3, Aha. Oh, magnify the Lord with me. 34 verse 3. Nere eyio. Psalm 34 verse 3. Yes. Aha. Oh, magnify the Lord with me, Aha. and let us exalt his name together. Psalm 34. I think 18. 34 18. Oh, 34 18. Yes. It says, The Lord is Egoteba iga. near Ng'a Omonene nare ang'e nainwe. to those who have a broken heart. Baria mobwate chinkoro chia chia chiasionoirwe. And such as have contrite Ng'a spirit. agagotooria baria babwate omoika nenkoro ere igo. Bono mbuya mono Nyasae abasesenie, abaagate, abegendanerie, naende abakore aria moganetie ase chinkoro chiaino. Bono togoroke tosabe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi na siku ya leo kwa sababu ya sherehe ya mama Nyabiage ambaye amelala. Mungu wa mbinguni, watoto wake, watoto wa mzee Omote, wabariki na wachukuu. Sherehe hii naikabidhi mikononi mwako, kiongozi na viongozi wengine ambao wanaendesha mkutano huu. Ninaomba Bwana uwe kiongozi. Jina lako na uwezo wako uzidi kuonekana, na Mungu wa mbinguni upewe sifa wakati Bwana sherehe hii itakapoendelea. Mungu wa mbinguni uwe kiongozi, shikilia wingu, ongoza viongozi wa mkutano huu, mchungaji, wazee wote. Mungu wa mbinguni utubariki na umati huu, kuwa nasi kwa jina kuu la Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki. Okay, mbuya mono pastor. Um, nabo ntagete koreta omorisia omogweko erinde officially atwarigani alafu tomanye konyora ekwaya ekero master of ceremony akwearigania erinde atoeire program eye erabe according to the church. Kogocha noegwe ribaga you do a program buna ekanisa ya Seventh Day Adventist egoteba. Onye tomanyeti aye ogocha ebicha nere aria gwakwa gwasaliuti iga gwaikaransa. Negenire ntobwati amachiko ayio naende nonya nabana baria baito bakogwa amatemo Mbari kogwa ase engencho bare abariri, ebakogwa ase engencho batari kobwatia amashariti aria bare. Naye kogocha aa kogwansa kogwa, etogokoa abarende ii rero yaba excellence. Bono entokoe ii eri ya kare, eri ya kare tari ekero expected expect whatever standard. Bono morisira Tiga moe ribaga eri iga, atokwani, atwarigani, naende onye obwate estatement arameki, naro allowed kiagera etore ense yaye twensi pi, ekiagera oyo nomosiriki oye osirete. Mbuya mono. Omorisia David Zakayo, oyore omoraai bw'edistrict ya Machengo, namotebirie ng'a mbuya mono ase engencho ang'eire ribaga. Eyang'a ribaga nomoraai bw'ekanisa ya Mogweko ase omong'ina Nyabiaga agosiriki. Nyabiage noyominto ase ekanisa otosirire ebinto ebinge. Igo twasiriri omosiriki bw'eng'encho sana ase ekenyoro na ase ekanisa. Abanto baminto mwensi mwachire gotoa amagombo ase eng'encho Nyabiaga ominto asirire. Naende buna ekanisa asirire buna intwe oyominto. Mwensi aba mwanchire na abareganirie ase rituko eri rigima nao torabe iga iga ekero togokoba oyominto nebiage rituko riaye ri'omoerio. Mwensi na abareganiri naende abaganeirie okobagaiga okuya ase rituko rigima. Karibu sana. Mbuya mono Omorisia Meshak. Morisia Elisabani ng'ai ore? Bakwane naye. Abanchwa abairi baito b'omong'ina Sibia neamate engima, buna omorisia arure gokwana, na biage nomong'ina otokiniri, karachete omochie oye twarenge ewiki eyemo. Bono twagotire twamerire chimbuche tokorokwa abagaaka. Buna tomenyete mwaye iga sobo akonya gokwanwa, omong'ina oyomo agateba, Kare nyabiaga aruete Geteri, iga arenge bweka, lakini ekare okorigereria, Nyasae omoseseniri, naende oikeraniri engaki eria agoteba ng'a bono tiga atimoke, etware komoganeria ogotimoka okuya, ekero gi'okoboka toumerane, ayio naro tware komoganeria ase erieta ria Yeso. Mbuya mono Sara inchu gocha, omwana oye omonene Sara, inchu gocha baba, gekonge mwakambani. Eye eye neya pastor, eye nateba worshiping in the context y'ekanisa. Oyo nere omwana oye omonene tiga atokwanie. Te eprogram ye gocha ere lakini bono agotokwania. Abana ba Nyasae mbuya more mwensi? Mbuya more naende? Areganigwe mwensi ase omoyega o mama. Mbuya mono. Aba nabwo bo bomong'ina. Igo ntagete kia the kind of omosiki oraire mokorera. Inchuo inchuo just okobakwana eh. Mbuya mono ase ribaga, Pastor tiga nangerie gekonge, lakini nkorokwa Caleb Omote. Sarah noyominto akonwa ime riakane, igo inche omonene, karibu ase omoyega o mama. Mbuya mono. Bono Master of Ceremony, karibu. Okorangeria ekeombe ekemo bibere ekwaya yaye tagati. Ah, mbuya mono pastor ase ogosukia ensemo eyemo gose eyende, twabarigani mwensi, chigurubu chie chinsemo chionsi, abageni bonsi bachire ase eng'encho y'omoyega oyo bw'omong'ina mama Sibia, twatebire karibu. Lakini naende nabo tagete moigwere motegerere buna efamiri etagete, naende buna yabangete, nari toragende bwango. Kwaya mogweko, kwaya ya mogweko. Mbuya mono ekwaya ya mogweko ekorwa Happy Central ng'ende next program. Tokogenda bwango narangerie ng'a Happy Central mogweko egochia gokora mwasoire. Ah, ki mwacha bwango mwabanga na ebinto ebi aba ready baria baito ba babwate amache. Watusumbua tena watutesa, watunyima raha kwa kutunyang'anya wapendwa wetu, sasa tunalia. Kifo jameni, kifo ni kwa nini watusumbua tena watutesa, watunyima raha kwa kutunyang'anya wapendwa wetu, sasa tunalia. Heri wafao ndani yake Yesu, watafufuka tupae mbinguni. Yesu tupeleke nchi ya amani, mahali kifo hakitakuwepo. Heri wafao ndani yake Yesu, watafufuka tupae mbinguni. Yesu tupeleke nchi ya amani, mahali kifo hakitakuwepo. Baba akirudi, adui wa kwanza kuangamizwa ni wewe kifo. Tutakiuliza, wapi nguvu zako? Baba tupeleke nchi ya amani. Baba akirudi, adui wa kwanza kuangamizwa ni wewe kifo. Tutakiuliza, wapi nguvu zako? Baba tupeleke nchi ya amani. Heri wafao ndani yake Yesu, watafufuka tupae mbinguni. Yesu tupeleke nchi ya amani, mahali kifo hakitakuwepo. Heri wafao ndani yake Yesu, watafufuka tupae mbinguni. Yesu tupeleke nchi ya amani, mahali kifo hakitakuwepo. Parapanda itakapopiwa wafu watafufuka, waaminifu wote walio hai na waliokufa, tuungane wote tupae mbinguni. Parapanda itakapopiwa wafu watafufuka, Waaminifu wote walio hai na waliokufa, tuungane wote tupae mbinguni. Heri wafao ndani yake Yesu, watafufuka tupae mbinguni. Yesu tupeleke nchi ya amani, mahali kifo hakitakuwepo. Heri wafao ndani yake Yesu, watafufuka tupae mbinguni. Yesu tupeleke nchi ya amani, mahali kifo hakitakuwepo. Naki mokobatebia mbuya mono mbuya mono sana Nyasaye tiga abasenie eye gosoa na Happy Central ekero ngotangasa ng'a baria barenge bamache bagende gochia moino aria barore omogaka na temu bakwane nere erinde abatebie ekiaganetie. Mbuya mono sana tumeshukuru. Happy Central. Naki mokobatebia? Amen. Naende moinyore omong'ina Sibia iga akabeire mwana kwaya korwa ekwaya yaito ya mogweko, na getoya gekogera amatera arabuche korwa ase egekoso omoyega oyo rituko ria rero. Bono nabo ntagete tosike amang'ana efamiri yarigete, aria mwatoete nabo togokorera emeremo, naende nabo mwatebete ng'a rero mwankwana nchiyo. Bono moronge efamiri, baria bamwabo sibia totaracha abana, moronge efamiri engima, baria bamwabo sibia bonsi bakerainia, mbari gokwana, Matemo nakwana, mong'aini nakwana, omong'ina orakwane oyomo. Aka eraini gochia gochia aria, gochia aria. Mbuya mono. Mwensi pi, kai bare chianti Milika, chianti baria ba baroo bare ne chinguru chigocha. Abamwabo bwensi pi bakorwa mwamoronge efamiri. Tomane ko abana. Morisi mong'eri. Inwe mweka more. Ee, ngocha bare bono batenene bakirete kiri-kiri, ribaga bagocha aba. Ninchwo bwango mokonye chinsa ki moranche. Ekero togoteba mwamoronge, etomineti twensi pi baka abana. Inchwe mwensi pi baka abana. Eprogramu nabo egoteba, Inchuo aa mwensi mwamoronge. Egesongo bono giakong'a mwamoronge family eyemineti korwa abagaka baka abana. Ndoche batebire nabatong'ani iga, lakini inche nabo nkoa nabange tore ntoetanetie aiga. Abana bane mwatogomera baria motaimoke nimbamanyete. Omong'ina nyangwesete ekase nkomoreta rikonda agwo. Ribaga rikobabora, Omorisia, ribaga ndiyo nari rioka babwate bateibo. Igo mbuya motenene aiga. Tosike program. Inchuo ango, inchuo ango gocha. Mpaka nonya nabachokoro mwamoronge baria bacha koegwa pore. Togoteba naki? Ntwaekera abana gochia bosio na tobangete. Igo mokagana mogocha mogocha gocha. Mbari gokwana, ee ntagete korwa ribaga eri iga, oyomo asabe, omonto orakwane nomong'ina Nyangweso bweka. Tia tantoga tobangete buna mogocha, ng'o ogotusabera? Mbuya mono riya ria kea chinguru eh. Twateba ng'osabe oyomo akwane eh. Tiga tobeke ebirengererio, tiga tobeke ebirengererio ase okoboria Nyasae. Tata Nyasae. Omochenu, Omochenu oyomenyete igoro mono, twakobakire, twagotogirie Tata emambia engiya. Mbuya mono Tata oito ase engencho y'obwanchani bwao, na ase engencho y'obuya bwao. Kwabeire amo naintwe Tata oito, korwa gwatotongete ase ense na goika engaki buna eye iga Tata. Ntokoeti kende gionsi kiya, eki gekogera ototigete tore moyo omonda ore igoro, nogwancha kwao okonyene na obwanchani bwao bw'ogokumia. Bono Tata oito mbuya mono naende, ase engencho korwa omong'ina ominto Sibia abete okotimoka korwa ase ense, kwabeire amo naintwe, gwatorwanereire, gwatorendire, gwatoeteirie ayare amakong'u, naende gwatokoreire emeroberi yao buna ogwancha kwao kore, mpaka engaki ya rero ase rituko ria rero, rero togochia kong'anyia omong'ina Sibia korwa ase oboiko bw'ense. Tata, tiga ango obwanchani bwao boikaranse ase tore, ogenderere gotorenda, ogendererete gotweriserera, bweriserere abana baye na abachokoro abamwanchete mono, oberiserere omonto oyo okobua mono, bache asore ekiagera asore nobotamero bwaito bore, ntobwati ande goetania asore. Omuya abageni baito baikire ase enka eye gocha gotoa pore, nababekire ase amaboko ao naende nakoiraneria ng'a mbuya mono ekiagera kwabarendire, barure are na ang'e, baichire gotoa pore, naende ekero barabe bakoirana Tata oito, koranche onyare kobairania buya, kera oyomo anyare goika ase enka yaye. Twakagosabire na gosorora ng'a koranche oikaranse ase omosangererekano oyo, bakoere, naende mbuya mono ekiagera kwaretire omobaso ase rituko eri, buna twakoboretie omonto oyo na gogosorora. Naende kwarorekanire omonto oyo ng'a nonyare goturisa embura, tebasa gotwa, egere mpaka abageni baito bagende. Tiga ango Tata omosangererekano oyo ogenderere ase enchera ere engiya buna ogendererete iga, mpaka tokore. Amaka agwenere asore twasabire goetera ase erieta rigiya ria Yeso Kristo Omotoori oito. Mbuya mono. Nyango ase ogokora akwane ribaga ri'efamiri. Mbuya mono mbuya mbuya mono ekero ba omong'ina akona gokwana nabo ntagete ntebe ng'a baria bagucha igo community moche gocha ase eng'encho y'ebicha mokorwa omorero oyo ominto oyio okabete mwene aria. Naende gocha mwakwa ebicha gocha community Nabarora, mogocha for a photo, after which morore oyominto oyio kabeti aria, then other programs follow. Omwana ominto Sibia ochire otonyorire, igo tokumetie, gaki iga arenge naende omonyagitari bw'abana. Tari ere gare kobonyara. Abare korwaria abana buna bono oborwaire bwa nda emenwa, iga are kobonyara ere, iga tware komoroka Tokita Manduku. Egekogera iga arenge omorwari emete ya Gusii iga anyemanyete buya mono. Abana ba Nyasae, gaki, sabera abana, ngosabera anga abachokoro, sabera abana, Egekogera igo babwate obororo obonene, igo tobwate obororo obonene omochie omogima, omwana ominto asirire. Inche natang'anete enka eye iga, omwana oyo ominto akandwa magega, naende nko aande ng'a motoruete korwa motige amasabo ase enka eye. Amasabo ororo komokogenda motige amasabo amanene. Motigere abachokoro amasabo, motigere abana baye amasabo, mototigere amasabo ase enka y'omochie tata moronge. Gaki mbuya mono, Nyasae gako mogokora iga mo bono mogokora orogendo, Nyasae abaire buya buya kera omonto aike enka yaye buya. Tata Nyasae oyore igoro otari gosundoka otari korara, Tata nabakeire mbuya mono gaki. Mbuya mono, mbuya mono omong'ina. Eye ekorongwa gocha community naende ere erache etoe amache buna narorire, omuya bwakorire osigino oo bagende ndete the next people. Ekero abarure oo, nigo togocha chikwaya ibere, naende nabo tonya gosora ng'a abanto baminto banka, mokorora abageni, mwabae ebiroro. Twa Twarecogniziri abaminto bakorwa Katani West SDA Church, twarecogniziri ekwaya yaito ekorokwa Beroya, toyenyorere chingaki ekero chiraike. Bono ekwaya ekobwatia Ibanchore Church Choir korwa Katani West. Naende mwacha bwango ekero twarangeiri tafadhali harakisha kwa sababu ya hali ya engwa ya ya anga. Igo mwarakise ase eng'encho tindochi gose ebancho nero. Egokwana ng'a nero etaiyete ekarorekana buya mono korwa ororo Gatani West. Bwango toragende naende togende buna efamiri mwatebete amang'ana. Amang'ana aya tonyabwatie timoranche. dunia yote mazuri kweli yatapita milele. O neno, o neno, Neno lake Mungu, neno lake Mungu milele litasimama daima milele. Amina. o dunia, o dunia, Dunia hii, dunia hii, dunia hii hakika itapita daima. o mali, o mali, Mali ya dunia, mali ya dunia, yote mazuri kweli yatapita milele. o neno, o neno, Neno lake Mungu, neno lake Mungu, milele litasimama daima milele. Amina. Mbia mono mbia mono iwanjure Katani West, kujeni haraka tafadhali kwa wimbo. Alafu tukimaliza tuende sehemu nyingine. Tunataka kuharakisha. Mbia mono twethe na isia wa pastor baito bakira ase obonge tubatebinga karibu sana kipanda kino niki na indi abantu bari baminto bekenyero banka na bamugweko kero kwarora omogeni mwarigani mwae ribaga naende inye tore ase ebipanda totige gokwana totegerere tobe omosangerekano oyomo kimoranje mbuya mono bono ase orande ose Katani tafadhali kucheni mbele hapa kwa wimbo moja alafu tuende sehemu ingine. Kujeni hapa katikati. Ni hapa katikati muangalie ile kamera. Ndio. Tuchipange, tuchipange haraka, tuokoe wakati tafadhali. Majina ya Tiga tosabe. Haleluya. Eh, tumeweza kukuja hapa kuleta rambirambi zetu na pole zetu kwa hii familia. Tuko hapa kwa niaba ya hii familia, familia ya Rispa, na kwa njia ya kipekee tungeweza kusema Mungu aweze kukua na hii familia, aweze kuwafunika kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu. Mama, uweze kuomba tu. Tongete igoro na ense, twachire ase amagoro ao, Tata bw'amabera, togokoboria onyare otokonye. Abakosetie baragachwe ase chinkoro chiabo na ase obuya bwao. Bao baremwe na kobua mono Tata bw'amabera, bamenye ase enyomba yao. Twakoborie goetera ase Kristo oyore Omonene oito. Ah, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Bono totaete kogenda bwango tikumbuki moranche atokoenda buna omopangirio ogoteba. Nabo ntagete korikogana chikanisa chiria chitotanaina, totige SDA churches, ah, COG yaito nere inse arogoro, PAG nero, na Katoliki, na kanisa ende twetanaine abarai bacha aa ase ebicha. Onye more aa abarai na abasiriki inchuo mwensi. We have recognized you, we have recognized your presence, COG, PAG, Catholic, inchuo nigo gocha aa twakwa ebicha, erinde toisaranse. Abarai baminto nimbaroche aa abange sana baria mwetanaine around aa. Naro abapastor baito nabo bare, baria bakoraa chikanisa ao ao, inchuo ngocha. Timbarochi gose ngotenena bakare. Mbuya mono inchuo, naro oyominto Jason, chikanisa chiria totanaine aa chionsi nabo narangerie ng'a inchuo. Mbuya mono. Inwe mwachire, twatenena gochia twakwa echibicha, erinde nabo tore amo naintwe twachire amatanga aya ya omong'ina. Torigererie ekamera eria, turangaria ere camera tupigwe picha, erinde tume sikochire sikochire oro inwe. Mbuya mono. Aba bakorwa aa, ekero barure aa, omong'ina narenge chiwelfare ao ao, abatang'ani be chiwelfare, more gokwana, mogweko, nunda, na welfare ende ntarikerwa aa, nainwe mwake eraini. Mbuya mono, oe mbuya mono, mbuya mono yaerire, mbuya mono, salute. Chiwelfare, mogweko, nunda, motenena baria abarai, inwe mbaroche aa, bono mwandikera buya, lakini mori gocha. Songa songa huko mupigwe picha. Eye ekorokwa nunda mungano, mogweko ntararora abarai, omorai nonya oyomo korwa mogweko welfare, gose mwamoronge welfare onye nere motagete yarokwa, mwarika ng'a chiwelfare chicha aa chiakwa ebicha. Igo naye biekore welfare, saba ase eng'encho omonto aborire. Ase eng'encho abarai bande morai nigo arwarete Omonene, mbuya mono ase eng'encho yaya, omong'ina Sibia nigo arenge esake ekorokwa Nunda Mungano. Mbuya mono tiga tosabe. Machani mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Korwa baba riria akararete, gwatenenereire omoyega oye, na rero nerituko ri'omoerio akoirana ase amaroba. Nyasae oito, tokonye twensi, konya abana baye, konya abachokoro, Naboigo nabachokororia, naboigo nabateneneri bateneneire omoyega oyo iga goika oikire ekegwango eke iga, Omonene one basesenie. Bono ekero abasomba bao baraimoke korwa ekegwanda eke iga ase engencho y'okogenda, Omonene one obatuntube ase chipara na amanyinga ao, na kera oyomo aike buya Nyasae oito, tokobake na gokoirania ng'a mbuya mono. Bono ogwancha kwao tiga gokoreka ase onsi, ase erieta riao, neri Omwana Yeso Kristo oyore Omotooria. Amen. Chikwaya, Riayoge SDA na Peroya. Riayoge korwa oo, Peroya mosimame korwa magega yabo. Tufanye haraka, tufanye haraka tafadhali. In that order. Eria yoge tafadhali. Ekero nkorora mokoenda ng'ora igo, Bau bagoika esitasa y'omoerio, Peroya mufuate, musimame nyuma ya hawa. Emechando y'enseye, amarwaire amakweri, yonsi ntobitige, kero Yeso agocha. Emechando y'enseye, amarwaire amakweri, yonsi ntobitige, kero Yeso agocha. Rosia obogima, ekero ore moyo, kiagera tomanyeti, buna bogokia mambia. Abachenu n'abachenge, komororo motoria, amakweri y'enseye, ntoyatebie kwaheri. Rosia obogima, ekero ore moyo, kiagera tomanyeti, buna bogokia mambia. Abachenu n'abachenge, komororo motoria, amakweri y'enseye, ntoyatebie kwaheri. Unabogokia mambia, nigotore nemechando, ekiagerenseye, titorino morembe. Unabogokia mambia, nigotore nemechando, ekiagerenseye, titorino morembe. Rosia obogima, ekero ore moyo, kiagera tomanyeti, buna bogokia mambia. Abachenu n'abachenge, komororo motoria, amakweri y'enseye, ntoyatebie kwaheri. Rosia obogima, ekero ore moyo, kiagera tomanyeti, buna bogokia mambia. Abachenu n'abachenge, komororo motoria, amakweri y'enseye, ntoyatebie kwaheri. ore moyo nigare nemechando obogima bwaye nigo boro bwenge mwanyabanto ore moyo nigare nemechando obogima bwaye nigo boro bwenge rosia obogima ekerore moyo yagera tomanyeti unabogokia mambia abachenu n'abachenge komororo motonya amakweri yenseye ntoyatebye kwa eri rosia obogima ekerore moyo yagera tomanyeti unabogokia mambia abachenu n'abachenge komororo motonya amakweri yenseye ntoyatebye kwa eri. Rosia obogima ekerore moyo yagera tomanyeti Mbuya mono mbuya mono iria yoge gosoka eyachire on stage ekorokwa Peroya tware goteba karibu kwa wimbo moja. Yenseye. Ishira Nchini palikuwa na mtu mmoja aitwaye Tabitha, aliwasaidia wahitaji na wajane, lakini aliugua na akafa. Aliwasaidia walilia sana, hata Petro alimfufua. Nchini Yopa palikuwa na mtu mmoja aitwaye Tabitha, aliwasaidia wahitaji na wajane, lakini aliugua na akafa. Aliwasaidia walilia sana, hata Petro alimfufua. Zamu yako itakapokamilika, urudi ulikotwaliwa, utakumbukwa kwa lipi ndugu, siku ukinyamaza kimya. Ishi na watu vizuri, watende mema, utakapokufa matendo yako mema yatakufuata. Zamu yako itakapokamilika, urudi ulikotwaliwa, utakumbukwa. Heri watu wenye mioyo safi, watamwona Bwana. Mungu wetu anapendezwa sana na moyo wenye huruma. Wahitaji na tuwape mkono wa rehema. Tutakapokufa, matendo yetu mema yatatufuata. Heri watu wenye mioyo safi, watamwona Bwana. Mungu wetu anapendezwa sana na moyo wenye huruma. Wahitaji na tuwape mkono wa rehema. Tutakapokufa, matendo yetu mema yatatufuata. Zamu yako itakapokamilika, urudi ulikotwaliwa, utakumbukwa kwa lipi ndugu, siku ukinyamaza kimya. Ishi na watu vizuri, watende mema. Utakapokufa, matendo yako mema yatakufuata. Zamu yako itakapokamilika, urudi ulikotwaliwa, utakumbukwa kwa lipi ndugu, siku ukinyamaza kimya. Ishi na watu vizuri, watende mema. Utakapokufa, matendo yako mema yatakufuata. Zamu yako itakapokamilika, urudi ulikotwaliwa, utakumbukwa kwa lipi ndugu, siku ukinyamaza kimya. Ishi na watu vizuri, watende mema. Utakapokufa, matendo yako mema yatakufuata. Zamu yako itakapokamilika, urudi ulikotwaliwa, utakumbukwa kwa lipi ndugu, siku ukinyamaza kimya. Ishi na watu vizuri, watende mema. Utakapokufa, matendo yako mema yatakufuata. Ah, mbuya mono Peroya ase amatera amaya. Bono nabo tokogenda bwango toigwere. Bono ase naikire, nabo ntagete gocha ekipindi kende naende togende bwango toigwane erinde chinsa gosuka chire. Korwa ase obomong'ina Sibia arigete eri, ebare enyomba enene, ebare bamura bamwabo, abwo bare abamame, sibati bamwabo, bare chianti chiane, ne chikasini chiaito nchiroo. Nare korangeria efamiri eyio engima ng'a mwanyaima ng'a nabo ndoche rikira, inchungo mwensi pi, chigocha. Bono nabo ntagete korora mpaka chikamati chia sibia, basubati bamwabo, momaete eprogram eye yabegetwe. Tori gokwana, oyomo ogosaba, togende gochia aria abamame, chianti, ne chikasini nao chire chionsi. Mbuya mono, mbuya mono ake eraini, erinde nari toraigwere, kobwatekana ne eprogram negoteba. Mbuya mono Aris na korikogonaisiri inwe korwa baba ototo baba ondieki nao bare kai ebarisi naye nakororire mame mbuya mono bono akainwa eraini enene aka eraini enene mbuya mono abanto aba nabange abanto aba nabange bare naende baigwananete ng'a baria barenge aye ewiki engima barakwanire naende mbateba ng'a rende ntiri gotwara nkwana bono mbuya mono mbuya mono chuni mwensi eye ne enyomba enene kabisa. Korwa obo omong'ina Sibia, mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono. Bono buna twaigwanete ki moranche? Ki moranche ne chigo togochibanganya ne chigurupu chiaku chibicha tonya gokwana. Mbuya mono. Mbuya mono. Ee bagoteba ng'a chigurupu chibe. Abamwabo sibia asuka bosio, mwensi pi. Onye kore oyomwabo sibia asuka bosio aye oakwe ebicha. Aa mwakorire buya. Ebange bono. More abana inwe motigare magega. Onye kore oyomwabo sibia, kore ekamati, kore momura omwabo, eraini bosio. Abande iko magega ake mobae ribaga bakwe ebicha rende. Mbuya mono. Ndoche mo oo nokwebanga momanyeti kwebanga? Okay, more abange, oyo babucha, mbuya mono. Ekero mwaikire igo, egurupu eyio gose na omonto oyomo, egurupu eyio timogocha abana, naende moigwere amachiko. Tiga nkombakwanie abasani na abairi ba Sibia ominto bwakire buya? Aba bachire aa bosio ne chikamati chia Sibia, basubati bamwabo, na bamura bamwabo. Igo bare abange. Mware kobeka eraini buya mororekane, erinde mwakwe ebicha engiya. Ntagete mwakwe ebicha engiya. Kera omonto arorekane, suka rogoro, suka rogoro, suka rogoro, suka rogoro. Igo, nainwe suka iga, suka iga. Abwo iga moraro morarorekana orwaru kabe eraini. Bono ntobwati mang'ana amange togokwana, abaigwa baito bore ase engencho mama omino abeire okong'anya korwa ase oboiko bw'ense, ekenyoro, na inwe pore. Bono ntobwati amang'ana amange. Isaboke suka gocha. Eh, Charles suka gocha. Inche tindi gokwana, inche igo nkosaba. Momura omwabo Sibia oyo akwane ring'ana erimo, na momura omwabo onde oyo, omogambi Kennedy, nabo nkoroche. Nocha koegwa ribaga ekero ekero abagambi bakoegwa. Mbuya mono, mbuya mono kimoranche. Bono bono tiga ndete momura omwabo akwane agwane. Oyomo asabe. Abaminto nabakwanie mbuya more. Baibane na abachokoro egasi engiya mwakora. Tiga moiseke ominto arare buya. Amen. Mbuya mono. Eh, ntagete goteba pole sana ase omwana ominto orarire iga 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 arwete seito kare totaraiborwa erinde Ang'e bono at 70 years gende buna omwana oye omonene, naende kare omosubati ominto, iga ntagete goteba pole, mwasiriri omong'ina Mbuya bw'eng'encho. mono, mbuya mono. Eye ere live mwarigereria gochia etibi. Sana. Mobisa Charles, rigereria rogoro, rigereria etibi eyio rogoro ere live. Nario ndare natebire pole ase okomosiria omong'ina oyo, naende iga arenge omong'ina bw'eng'encho, Buna mwatema komoesa nomonto orenge omonyagitari, naende orenge nono oroba, ekebago ekio iga akebwate, naende obeire okorwaria abanto abange. Pole ase omwana ominto gose. Mbuya mono, Thank bono you. moche mosabe, moche mosabe roche egurupu eye moreche esabe Oyo eki moranche. oyo omosubati omwabo omorisia, oyo Nanchire. omosubati omwabo tachi gotoita. Nanchire, nanchire lakini mosabe bwango. Mbuya mono ase okong'a ribaga, ndere omwana oyo ominto, Nigo nkumetie entangire yachiire, omwana ominto otokineti buya, tore nomogoko, orarire, tiga arare ase engencho engiya. Mbuya Mbuya mono, mono. mbuya mono. Sa, ng'oria ogosaba, buna timwagorire. Saba. Tata omuya, Omwana na Omoika Omochenu, rora twensi pi twachire aiga ase engencho ya mosubati ominto abeire okorara. Bono Omonene twarure amagombo aito y'esiko, nigo twasabire okong'ia efamiri yaye, abana baye, abachokoro, na abachokoruria. Omokutano oyo obeire omonene, omonene bw'engencho. Bono Omonene kora amaya ase omokutano oyo, erinde ekero oraere buya Omonene ebako nesiko ng'a bwikoiranere inse y'oborai bwa Kristo Omotoria. Amen. Ikaransa, ikaransa inwe abana echikasini chiaito. Inwe muri kogenda amang'ana amange inchuo mwakwa ebicha. Gocha, abana aba oboake in rahisi inwe chikaseni. Suka gocha, gocha chibicha. Mbuya mono, mbuya mono kara. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono kara. Tari bonsi torarike na ise bono gaki. Mbuya mono, mbuya mono. Chikaseni, aka eraini buya. Mbuya, eh. Kai, ekero more abana b'esibia muri chikaseni chiaito, nki bono nki mogokwana? Tata inwe chikaseni chiane? Chia Nafitali, chikasikana chia Kalebu, tegerera ekero ngokwana. Inche ngokwana buna omonyene, inwe chikaseni chiaito, baria barwana abamame ne chianti. Mwakwa ebicha na nimorigereria igoro aa. Mbuya mono, sukuma ate. Mbuya mono, onchoka iga. Nari morarorekane buya, inwe na abana ba. Mbuya mono eh, mbuya mono Sabe, mbuya mono. Nonya tore ase amabe na mbuya more mwensi, mbuya more naende. Bwana Yesu asifiwe. Ah, aba nabachokoro b'orina, Sibia ne aunty yaito. Korwa aria mwanyaima ng'a twaretire pore yaito y'abeene ase omochie omoronge, kobua mono ase omochie bw'omote. Chikaseni chiane pore ase ogosiria mama omino. Oyo nere omoroka ng'a Doc Sibia. Tiga Omonene Nyasae abasesenie, abaagate, naende momosemerie, mpaka rituko riria torache kororana na mama Sibia, Omonene oyio. Ntore egurupu ekorokwa ng'a Abachokoro ba Gekondo, ABG. Tobwate ebahasha Tonyeru baadaye. Mbuya mono, mbuya mono mwakorire emeremo emiya, nimewashukuru nabarusirie ekobia, inwe abanto abaya, mbuya mono sana, mbuya mono. Ah, tiga tusabe. Kai, naende omwate. Mbuya mono onye bachire aye saba. Okay, buna more igo bono to- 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 torue amasikani. Omuya Tata Nyasae, mbuya mono ase rituko ria rero, gwatorusia chingongo ao ao twachire aiga ase enka eye iga, makomoka ase biabeire kagotumoka. Aye omanyete korwa omochakano goika omoerio, nkwamanyete ng'a engaki nere eye are korwa ase oboiko bw'ense, ekero ekeorokererio ng'a ee naintwe aba tore moyo, ntomanyete ng'a rituko erimo ntorabe korwa ase oboiko onye torarenire oboruoti bwa ase ense, igo tonya koroberia amagima aito, obwamate bwaito amo naye. Bono otigire abana baye magega abwo bare bamwabo, abamwabo, chiamate chionsi na abasani baye, Tata Nyasae, bonsi aba iga bakorera na koimia ase engencho eye iga, obaremie. Bono mbuya mono ase embura, ekiagera ekero yature, twaigotire togotogia erieta riao, na intwe nabao ekiagera kwayebwatire, goika emeroberi ere buya, ekiagera twasaba ase erieta Yeso Kristo Omotoria. Amen. Mbuya mono ase eng'encho mwabeire abaigweri, ege promo ege egepindi ne egekundi ne ekemo, togete korangeria, Oyominto Jonathan obe ang'e, ogende bwango tokore toererie ekanisa. Bono chisemo chia omote, chisemo chia omote, chisemo chia omote na naki nkore ebi Jonathan yaetenena igoro, tokore torwa. Chisemo chia omote nchiyo Jonathan inchuo. Okay, ndoche gwachire. Ekero gocha otenene abwo, echi ne chisemo chigotenena aa. Nabo bamaete ng'a mbari gokwana bakwebicha. Naende ensemo oria ogocha inchuo bwango, torigereria gochia aria, nyuma tokorere ogosaba ki moranche chinse chiatoereire. Mbuya mono, naende agatuombea maombi. Tiga tosabe ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotakatifu. Amina. Omonene, twachire asore ase omobaso bono, ase engencho y'ogotumoka kwa mokoyo one. Nkwamomanyete, na rora emeremo akorire eyere emiya. Tata, togosaba origererie efamiri yaye, oyerende, naende oyesesenie, egenderere nobogima ase okoinyora mokoyo one oyio oranyarire koba ogotumoka. Abaminto bachire aa ekero bagosoka, twababekire ase amaboko ao. Twasabire twegente onsi nakoreke, goetera chinguru chi'Omwana oye Yeso, oyore Omotoori oito. Amina. Ase erieta ria Tata, ri'Omwana, na ri'Omoyo Omotakatifu. Amina. Mbuya mono, mbuya mono inwe abanto abaya. Jonathan, Moranche chinsa chiria twaegete chiaisire koera, nabo omanyete ng'a bwango oragende, erinde. Mbuya mono sana oyominto Sylvester ase ogokora egasi engiya, gokora egasi etari amachieso abo ogoika abanto bande bagotantanie. Iga ntagete koreta abana aba baminto, bomong'ina Sibia na omogaka omote, naende nkobarangeria bache bwango bwango. Ekero nkorangeria omonto baria bamochera, iga mogocha ororo, mwakwa ebicha, oyomo osaba twarwoo. Bono ntagete batenene aria, tenena abana baria baminto mwensi, nchake oyomo oyomo koreta oyomo na korusia. Ekere bagendererete gocha narorire econference yaito noro ere iga iga engima, narorire abaesimiwa baito baikire iga iga ase obonge, pastor mogosaba rire eri rirabwatwe ake iga, erinde tokoira chidakika ikomi, obwate orete ekanisa, buna igo twakorire omokutano baba. Chaka ngogocha risiba, moteneneti, maete risiba bwango, inchuo iga iga oakwe ebicha, abari mwensi pi mwachera risiba, inchuo. Nakamwana nkare aria ntaete koreta in a special way, gachete gakaira ribaga ria risiba, gakamoura. Risiba nere omoke, baria mwachera risiba mwensi kamoranche tafadhali, wale ambao wamekuja kwa ajili ya dada yetu Risiba. Fanya haraka, watakaofuata ni nafikiri ni Nyagaka. Rosi obang'e akere bachire iga mocha ombe. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, muumbaji wa milele zote, Mungu wa mbinguni, weka na kumpa ambao wamechangia kwa hali na mali kumtunza sababu ya uhai, na asante kwa marafiki zote na mwenyekiti ambao anaongoza mkutano huu, mchungaji wake na wachungaji wengine ambao wamekuja. Mungu wa mbinguni, tumesimama na familia hii ya ndugu Dennis na mke wake Rizba ambaye ni mtoto wa mama ambaye amelala. Tunashukuru kwa sababu ya sherehe hii mbinguni, jina kufahamu nao wafanye kwamba kupitia kwa sherehe ya mama ninataka na natamani kuwa mshiriki kwa jina kuu la Yesu mkombozi wetu tume Amen. Isi basuka busiga iga na abana bao no omogaka mwakwa ebicha yoka we abaminto abaminto bachera omwana ominto maturu Rose ng'ai aba abaigwa baito ng'ai mwache tiga nkobwate esiga iga ekoera abaigwa nabarora aba babwate chinderu chingiya sana. Rose njoo, wale ambao wamekuja kwa ajili ya Rose. Rose, Rose na nafikiri Rose yako na vikundi vingi sana. Ya, unaona? Twaigure mosuke ndangocha moino iga, ebikundi nebinge bire, mpaka ekwaya nero, kamoranche kora bwango, na inche nonde kore kere egekundi, suka iga. Aya, okorire. Salute. Aya, Rose, suka bosio na abana baria baito, inchuo gocha igaa mwakwe ebicha, karamotiga baba, ngokorangeria ande mwakwe nere baadaye, karamotiga. Aba Richard, Richard, Richard ominto, oria twaye koroka na Nyagaka, naende Omini, naende Omote, oakire omopira baka baria bare goaka nere omopira inchuo igaa. Kabe bwango abana baria baminto. Richard, Richard, Nyagaka Omote, baria twaga twarenge getina Nyagaka inchuo gocha, nyore moroo, suka gocha igaa, omwaki omopira omokong'u, omwalimu naende, orenge talented. Um, komokonya kwebanga mbuya mono narorire korora ya yantagete mwakwa ebicha mogokora Pastor asabe, erinde abana baria ba Richard mwakwe ebicha inwe mweka na mama omino. Bas, Pastor. Tunaomba, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni baba yetu. Asante kwa familia hii tunaikabidhi mikononi mwako. Dada Gladys umulinde na familia yake, na vile walikuwa na mama, Mungu wetu uweze ukamfariji. Wajukuu wote Mungu wetu wafariji, na zote ambao tumeingia hapa, tusamee makosa yetu, tuandae kwa ajili ya ufalme wako ujao, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Salute, salute. Bana baritigara iga iga kwe bicha. Last respect. Kucheni hapa. Wale watoto wangu. Iga momaete na mokwebanga. Omwana ominto moronge, oria ekorokwa rieta riane, moronge, etaya, ekebeya, gose na abaminto nabo togo tokorangerania igo. Inchuo bwango kamoranche, obe, rire eri rikobabwata, inwe mogotigara mogotwerwa. Abana baria baminto, abana baria bane, bamoronge inchuo bwango, abana ba bamoronge, na baria bamochera bonsi, abachere ekebeya, abachere etaya, nere nagakire omopira anyore omwaki onde kare oo nabo ogocha igaa. Suka gocha moino ake, suka gocha moino ake bwa mwabo. Good. Nabo oranyoe baka nonye ne chikorera noo chire. Suka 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 iga. Mbuya mono tacha bwango ake. Abanto aba bonsi banchire, naende bonsi nabaya barenge. Basi sijui nitampatia nani nafasi aombe arore baka abakoyoe murungi abare abakoyoito ni maombi tu. Wacha tushukuru. Baba usiye mbinguni Jehova, nikushukuru wakati huu Ebeneza, wewe ni Mungu unaishi milele. Hakuna Mungu mwingine anayekulinganishwa na wewe Jehova zama. Mwana wa Mungu, tumekuja kwa huu mkutano Jehova nisi. Bwana Yesu, kakukumbatie hii familia kwa uwezo wako, ukaweze kukaa mahali hapa kwa neema yako. Ebeneza, mama mwenye ameenda zake Jehova zama, ameacha watoto na wajukuu na vitukuu Jehova jire. Mwana wa Mungu, kumbatie hii familia Jehova Raba. Baba yangu, uweze kuwakumbatia na uwezo wako na mamlaka yote Baba yetu. Mfalme wa amani, usidi kuonekania kwa hii familia Baba, neema yake ikawatoshe. Asanti mfalme wa amani, wakazidi kukaa na amani na upendo. Asanti Baba yetu kwa kuwa utatenda mkutano huu, nimeukabidhi mikononi mwako, nikijua ya kwamba Mungu utalinda hii familia yote na uwezo wako Baba yangu utashuka mahali hapa. Tutakaporudi, wengine watakaporudi, Jehova zama, hata wakipanda pikipiki na magari, Baba yetu utulinde tufike salama. Asanti mfalme wa amani kwa kuwa utatenda mambo makuu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kukushukuru. Mwinainua mikono, mnapungia waombolezaji mikono. Yaya akwebichaga omanye kogenda. Inki gekogera omosubati omonene ominto okorokwa na Sara ataraika. Sara na abanto baye nere omosubati omonene, ntari ere omonene. Abo bachera Sara, aba na abane nabwo mwabo bono nabo mokorwa estage. Abachera Sara, abana baye, na korubwoye, na abairi baye bonsi bakachikorera chiaye nyore chiro, gose bono twagotire. Gesa baba agatokineti, twabeire abagotu. Wale wa Mombasa wanaelewa Kiswahili. Wale wa Mombasa kujeni tafadhali. Wale wa Mombasa mnaweza kujiunga nasi. Wale ambao wametoka Mombasa, wenzetu kutoka mwambao wako wapi? Ndio hawa, pengine hawakunipata. Wao ndio hawa. Sawa, nashukuru. Sasa arorire ni gurubu enene bake bicha ekere wakurire oyo masabe, lakini nimesikia kuna barua kutoka kwa mheshimiwa mjumbe mahali Sara anakotoka. Managing Director, thank you for the correction. Sijui atasoma ujumbe kwa kifupi tu. Naomba kwanza tuamini na tuombe. Baba, katika jina takatifu, ni mchana wa kipekee tunapotaja jina lako, tukiwa na wingi wa shukrani jinsi ambavyo umetutoa katika sehemu nyingi nyingi kwa ajili ya kuja kufarijiana na kuja kuwa wasudiaji kwamba hakika mama wa boma hili ameondoka na pengo ambalo Baba limeachwa. Naomba malaika wako wasingire wale vijana ambao ni wa boma hili ili wapate kuendelea kuwa wapatanishi kwa jamii yote, kwa vile wana wajukuu, wana vitukuu, na wote waendelee kuwa jinsi ambavyo mama aliwafundisha. Baba, mchana wa kipekee tuacha kwako, tukiomba sote utufariji, tupatie nguvu na ujasiri wa kusimama imara katika kipindi hiki kigumu, hata tutakapotamatisha programu yote, jina lako lipate sifa. Ndio ombi letu fupi katika Kristo Yesu tuomba tukiamini, amen. Wengine tunainua mikono juu, familia isonge, na yule ambaye ako na ujumbe asonge, abaki hapa. Nasoma tu. Habari zenu nyote. Kwa niaba ya afisa wetu mtendaji MD na regional manager, tunaleta pole zetu kutoka idara ya KEPHIS ambayo iko Mombasa. Tunafanya kazi na mwenzetu hapa aitwa Mora. Tunawaombea baraka ya Mwenyezi Mungu, endelea kuwapa nguvu wakati huu mgumu. Shukrani sana. Fanyika nini? Oh. Sawa. Naftali. Naftali. Ama nimesa ni Naftali, ndio ndugu yangu. Na wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya Naftali. Oh, nimeona kikosi kingine hapa. Senior citizens. Madam, ita wa, watoto wajukuu wako hapa. Wale wajukuu wetu bonsi pi bogembo ah. Eh. Eh, no. Lakini nitawapanga, nitatoa, nitawatoa hapa kimpango. Ndio, sasa nataka kuanza na kwaya. Those who are in red. Hii kwaya, songeni mbele. Wale ambao wako na madoadoa tubaki nyuma. We, madamu na Naftali, ingia kwa hao. Wapigwe picha na watoke. Kuna pia Nyamiobo. E, ndio Nyamiobo wanaitwa Nyamiobo, ndio ndio hao. Tokeni, tokeni Nyamiobo, ingieni epicha epicha yanywereire mbwangorere kogenda toiyo ase welfare omong'ina karona aye nore ine kwa eh, Nyamiobo welfare yeah Pastor, pas, ntorasaba ntorasaba ase egurupu eye nonye oyo minto maturu iga naye komoreta in space ogwe pastor ngocha aramusabere amasaba naye amuimu ase rero oe bakorire egurupu eri ende neri eyetigarete madam ina- inaandika aba basi aba ba, oh, welfare ni nyingi aba basi kujeni hapa piga foreni hapa mbele ndio na inche nonde bo basi ekaera omwana ominto karona inche nonde kisa watiwa na visionary visionary yanywereire karua ewa no visionary wako wapi eh bwangu pastor ere tagenda nere ogotokorera na ogosaba bwangu kwarwa onye tori gurubu eywo utakuja tu egurubu nera ntaramanya ng'ai oria okong'ea gesare okay abamwabo yukebeti abamwabo yukebeti songeni mbere abakoyo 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 itu inche noyo mwabo na Vitali abakoyo itu mwensi inchwa aye na omwana akitegerera gokoreta ande aye basi aba na abakoyo na Vitali aya ababisa mbara senior citizens bakorire ebicha yanywerete ka senior citizens eh inchwa ntawapanga na ntawatoa hapa kwa mpango senior citizens aba aba n'abanyanyimbo abanyanyimbo bamwe aba na Vitali bachireka na na Vitali nawe gakorereka na omokenga arachieteka okorora na omonene obo nare obwate eng'ana eyemo ensinini abanyanyimbo bari gotwara amang'ana siyo wanasiasa Eh, abanchwa achire korwa pore ase omong'ina mama igo nde omonyanyimbo oria oritaete lakini timbegetie uniform buna abaminto egekogera omong'ina oyo mama naende nere my mother in law akorwa nyuma iga ase abanto baria babwate oboiri obonene ninche. Abanto aba bateneine iga, aba nabasikari baria abagotu baritayete, bare nka, lakini ntobwate ewelfare ya abasikari ekorokwa ng'a NABOC, National Retired Police Officer. Iga ekero kwaritayire, nabo togocha twaba amo, twakora ki? Twana koenana pore, twana koenana amagwaida. Igo ntoro kwa niaba ye chairman ya NABOC Kisii chapter, ntobwate ebahasha na intwe tokoretera oyominto ekero anyorire obokong'u. Igo oyominto Naftal, ebahasha eye kwa niaba ya chair, aganto kare ime gake igo, nabo oragorere abageni bagocha gokorora nonya na agasukari gake. Asanti ase ogotoa ribaga. Thank you. Ogembo community mwauka ng'aki aba ikaransa bana Ogembo community aya bakorwa ororo natebiwe na abanto lakini nabatumire chiguru echi chiabeire chinyinge na abalimu mbare ororo yukebeti naye gokwaritaye mbaro baritayete inchuo anga abana baria bane karuo karuo mwabutire sana inchuo gocha inchuo gocha abana baria Nafutali inchuo gocha pastor inchuo gocha buna agakora gwakerwa ebicha sabere chiguru echi chionsi pi chiarure aa. Asante, tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, sifa na shukrani zikurudie. Asante kwa sababu ya siku ya leo uliyoona ya kwamba ni vizuri umati wote ukuje kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mama ambaye ameweza kupumzika na familia ya mzee Naftal twaikabidhi mikononi mwako. Wanapoendelea kuomboleza baba yetu, tunajua ya kwamba utakaporejesha ufalme wako hakutakuwa na kilio tena. Tuomba ya kwamba utuongoze hadi tamati, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Oyo minto Murang'a kabeu kababango abana baino na abachukuru na abairi baino bonsi ng'ai naende baba ng'ai ogotara gochia ngotuma ande ngotuma ande ngobatuma mocha goteba nakoonerete na naende ngochaete eh, gocha sugocha ng'a ah, eh, tiga aye inchu gocha inchu gocha tiga kogamba risaga kwang'ea gotura ntagete bache bake igo bono. Kai, inchu bwango. Mabu, abanto bagira moira, bono rende ekero bare iga, tiga mosike pastor atokorere ogosaba. Pastor. Omwanchwa omuya Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho y'ogotosangereria iga twensi koenekia ng'a omosomba oo otimokire korwa ase oboiko bw'ense. Bosio bw'omoganda oyo omonene, etimu ya bene nero yachire bosio. Yeso, mbuya mono ase eng'encho okoreta oboremu, mbuya mono ase eng'encho gwatoete ogosemeria goetanetie embera. Etimu eye yachire bosio iga twaboririe oyegitere, buna engoko ekogitera ebichuchu biaye biaigure riberera, na abakoro abagitere, na intwe twensi pi ase oboamo, ntorore ogosemeria ng'a nonya omosomba oo otimokire baba, ntoumerane nere ekero okoirania oboruoti. Toremi twensi pi ase oboamo goetera ase erieta Yeso Kristo ore Omotoori oito. Suka bosio morusigwe ebicha, gose motigare iga. Karuo, karuo, aye tori oyomorang'a karuo, bono oboiri bwaerire. Bachokoro, suka abachokoro bamorang'a suka bosio, abachokoro bamorang'a, abana baria baminto, abambera na aba mbera ominto, ah Caleb, omanyete akorokwa amarieta amange aye morika eri mwamorika. Caleb inchuo gocha motangi, monene inchuo. Oyo nere omonene, inchuo gocha, eh, mabakorire, mbuya mono. Monene inchuo gocha na abairi bao bonsi. Oyo nere omonene, eri eria abaguche ng'aki bakoroka bono? Abuga, eh, mwanyaimang'a nabo yakoroka naye bono mwanyaimang'a ore abuga, na inche mwaborundero, mbabwamboka bacha aa. Inchuo gochaka moranche bwango, ng'aki bono mwatacha ng'ora iga? Kuna wengine ambao hawaelewi lugha ya mama, ye, mama yetu sio yao. Mnaweza kujiunga na hao wale ambao wamekuja kwa ajili ya mzee Caleb, wale ambao wamekuja kwa ajili ya mzee Caleb, mnahitajika hapa mbele tafadhali. Akamwana nkara ntaete korarusia ase imwana biri ng'ai bono biacha. Akamwana nkara ng'ai kaenda omokogoti osibia ng'ai ende gochia. Ekonde mama omwabo osibia ng'ai ende? Iga agenda lakini baria bachire gekondo mama omwabo osibia in a very special way, ekoenda ere omokogoti osibia in one way or the other, baria bacha gocha akwe ebicha kwa sababu ya Esther. Ngoja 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 kidogo. Ngoja kidogo pastor. Ndio hawa. Akamonto aka nigo karenge agakogoti kamwabo ka baba sibia. Iga kaigwa bobe kaenda nyagitari. Suka magega bono bakure tenena igaa. Bono iga ntagete bakore ogosaba ng'a ogotosabera ase egurubu eye. Eh, bas. Tata Omochenu bw'okobua okonene, mong'ina Sibia kwamorendire chingaki chiaye chi'obogotu, otimokire. Nyasae oito buna atimokire, otigire abana magega, otigire abachokoro, otigire nonya nabachokoro Nyasae oito. Obarende na kobagitera, na kobua mono obagosemeria gwetandetie embera. Kobua mono abana baye atigire magega, ng'onye onde omo otarakonyora Omonene, nere mokonye ache asore, ekiagera asore noo obogima bore, ekiagera naye okobokigwa, naye obogima, erinde anyare koba ogotwara eassurance ng'a nonye natimokire nere atimoke kare nogosemeria buna omong'ina baba. Bono Nyasae oito twensi abatwache aa, tokonye naintwe twegere obweng'e bw'amatuko aito, erinde tweariganie ase ogocha kwao gwa kabere okwo kwabereire ang'e. Igo twasabire naende twegenire ase erieta riao richenu ria Yeso Kristo, oyore Omotooria oito. Amina. Abande suka magega, abande abachokoro wachukuu omogaka usiende kucha pigwa picha na wachukuu. Sawa, goika morochi na nagira moirane inche. Pastor, gaki omwesimiwa nare agokonya kombwata boire boire. Ee aba bakure bakorire genda gochia aria. Ee bono omwesimiwa nare agokonya kombwata otaete kogenda, narorire abagambi baito mbare iga iga, abapastor mbare aa, bono gaki timbaeti gose na omwesimiwa oyo ogochakera, tiga ng'ee pastor agendi. Lakini nasabire riria ribaga na omwesimiwa obwatire boire boire. Mbuya mono morai. Tiga ntebie omorisia atangase chinyomba chi'obochenu. Chinyomba chi'obochenu, ere korwa moino aaria ney'abagaaka, ere gocha aa ney'abang'ina na abaiseke. Chionsi echire gochia aaria ase egari emwamu ere. Mbuya mono omorisia. Ah, nabakwanire naende ase erieta ria Yeso mbuya more? Mbuya mono. Ah, chinsa echi nechi'ekanisa, lakini ase eng'encho abaheshimiwa bare aa bare batato, naende abaheshimiwa, oyo mpastor ogokwana, onkobaa instructions mokobwatia ekero nkobaa ribaga. Emogocha aa, otebe aye ning'o, otebe onye kore aspirant, otebe, orue esadaka yao, naende nimba request ng'a chingaki chinyinge mori konyora okoranderigwa, moikaranse nainwe moranderigwe. Otherwise ebinto bia ense tominyogeti bororo, onye Nyasaye taiyo, naende nabo toraise kobimisi. Igo rende, bono ninwe nkochakera, nainwe mo save time, ekiagera chinsa echi ne chiekanisa. Tintageti koba embarrass. Bono tiga nchake noyokorokwa Grace Onkwae. Grace Onkwae ng'ai ore? Karibu. Naende nabo ogoteba aria ase ogokora emeremo, naria abanto aba mokora bakomanya lakini time conscious. Mbuya mono. Mbuya mono Pastor ase ribaga, naende buna omong'ina otwegeiri koigwera, ase igo ninkaranse ndanderigwe buna koreng'ana gwatebire, ekiagera nainche nomokristo naende nintagete okobwenigwa gw'enkoro. Buna mwaigure ase erieta nkorokwa Grace Ongwae, naende nonya tore ase amabe ntagete kobakwania ng'a mbuya more mwensi, mbuya mono. Iyo ritang'ani nkoira ribaga eri komoiraneria Nyasae oito ng'a mbuya mono ase eng'encho atwaire ribaga tore moyo twaumeranire iga ase efamiri pole. Amakweri nabo abande bagoteba ng'a namakoro lakini nigo are amayia kera rituko. Ekero okoya experience iga are different tiga Omonene abaremi. Nacha nkabarora buna efamiri togakwana ase baria twanyorete twanyoranete naende rero narora ng'a mbuya nkese omoyega bw'omong'ina bw'omoerio. Na ase eng'encho ateba ng'a nomweshimiwa nkobatebi ng'a inche buna omong'ina abagaka baratoraire naende abagaka oo bagotworokereria. Omwalimu ekero are esukuru agosomia abana, iga akobasomia oike engaki obaa amatemu. Ekero kia amatemu nario abana bakworokia ng'a inki begeire. Igo nainche nasokire buna omong'ina negerigwe nabagaka ase emiaka ikomi na etano batoraire. Na inche eraundi eye ntaete gosoka, na inche morang'e amatemu buna omong'ina, erinde morore ng'a abang'ina twegeire, na intwe ntonyare abagambi ekero motaiyo, ekenyoro giaito nkegenderere gose. Ase igo nkoria ekerogo ki'obo MCA ase ewodi eye yaito ya Kiamokama. Kamoranche abagaaka, ninwe mokorwa ogosesenia. Pastor, buna gwateba ng'a bila Nyasae na torigia otokorigia bosa. Igo inche nachire ng'a monyare gotobwatesi, erinde monsabere, naende monsokie buna abagaaka, na mobwatesie abang'ina, ekiagera nimaete ng'a ngoika ase abang'ina baminto, abang'ina nabo tokoigwana, ekiagera naintwe ntotagete obogambi buna abang'ina. Kamoranche abagaaka mototiga. Korende erongori yane komenta ye ekero nabaroche, nkomenta ande erongori yane y'eribu eyemo, naende Nindore nabamura b'oboboina ase chishingi mia tano chimeche ase nkoyerugotia, erinde Mbuya inyare mono. goikaransa Eh. na koba omweng'e. Mbuya mono mong'ina. Morateeme oborai bw'abang'ina. Asante. Mbuya mono, asante. Ey'abamura. Ey'abamura. Mbuya mono. Obae. Mosesenigwe, naende kamoranche Kera omonto oyo otabwati ekura, bwata ekura tochore omogambi. Seseniwa naende pastor mbuya mono ase ribaga. Thank you mama. Huyo anatosha. Si mnaona? Okay. Um, ng'iche oyo kabere mwingine anaitwa Otundo Motende. Mheshimiwa Otundo Motembe. Omong'ina ngwara buna arabeka buya. Mbuya mono Pastor ase ribaga. Nabasani bomong'ina Sibia God is good all the time. Inche nkorokwa Wycliffe Otu oyo rudia rudia noyo na inche nachire ase efamiri eye efamiri eye ninde nabasani bane ase efamiri eye na inche nacha aria togakwana na efamiri Naende nateba, Rero goika ng'iche mbe kirori namaene omong'ina Sibia, ngwire nare gochia ase riraba. Mosani one Kalebu pore na kerekana omogima, nkobatebi pole na pole sana. Ere ba pastor ototebirie ntokwana mono lakini nimbatebie asinini, ekerogo kia obo MCA bwa Kiamukama, obo MCA obo bwa Kiamukama ase amasikani amanene, abanainchi ninwe mogochora, mwarika naende nimanyete na mobwate omwana oino iga iga nere okorigia ekerogo ekio, lakini nere orachorire. Timogwancha iye ritoronge nonde nere arachora. Egento kende, mong'ina orure aiga omweshimiwa Grace, ase amasikani amanene gwakwanire buya, egento atabatebie ere nare nominated narenge aaria ecounty, tatotebeti ng'a narenge ecounty aria. Naende egento kende gia kabere, abanto baminto. Okay, okay. Mbuya Moe mono, time, moe mbuya mono, time. mbuya mono, mbuya mono. Eh. I've defended you. Ngori yane ya shilingi elfu moja, na inche nde nderie efamiri mbuya mono. Okay, mbuya mono. Morochi gwakorire buya. Eh, baria batomwa. Alo, baria batomwa, your time is coming. Eh, igo ikaransa, twanyorire amang'ana aino, onye gwatomwa, gose noe gogokorigia, inwe ikaransa, your time is there. Na Nyasaye otenenirire. Thank you so much. Ah, ikaransa, ikaransa aye, twaigwananire? Eh, mbuya mono, mbuya mono. Eh, tafadhali ekiagera naegwe amarieta aya baria babwate agency. And I'm very orderly. Um, erieta rinde mbwata noyokorokwa Obino Onkeri Ben, eh, eh, Ben Fred. Abanchwa b'Omonene, nonye tore ase amabe mbuya more, tokwanani ango iga tokwanani iga mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Ase baria batamanyeti, igo nkogenda bwango in the interest of time. Igo nkorokwa Benfred Ongeri Obino, seito ometembero igoro aria. Pole sana pastor, twainterfere ne program yao ase eng'encho yokominyoka okonge. Efamiri ya Moronge, pole sana. Nyasaye tiga abae chinguru naende abae oboremu engaki eye y'obokendu obonene. Lakini twanyora oboremu korwa ase egetabu, kiagera Martha na Mary nigo bakare korangeria chisasi bakomotebia ng'a Omonene, inchuo bwango, ekiagera omosani oo omonene Lazaro nigo are katika hali ya maututi. Lakini Omonene ase engencho amanyete ng'a Lazaro nigo araire, tachieti kwayerera. Agacha gocha ekero amatuko ane aerire. Ekero amatuko ane aera, Mary okomorora korwa aria okomotebia ng'a Omonene onye ocha igoro kanga ngwakonyete omwana ominto. Yeso tachieti kwegosa ekiagera nigo amaete ng'a Lazaro iga araire. Akamotebia, Ng'orokie ase embeera ere. Akamotebia, Yaya obeire egetondo, bono otiokire. Nyasae buna are Nyasae, namanyete nki agokora. Akabatebia, Rikuruma erio, suki rigena eri korwa ororo. Agatenena ororo, akarangeria Omonene ore igoro, akamotebia, Tata, nimanyete obonene bwao, naende nimanyete ebikoru biao. Lakini ase engencho y'emeganda eye ere aa, rero nkorere egekone, ekero bakorua bamanye ng'a aye Tata. Lazaro nabogete? Tabogete? Efamiri ya moronge particularly bw'omote, emambia eria enchenu ekero more mwegene tata, ina ntororane nabaria abaminto. Inche oyo nteneine aa rero, namanyete ng'a nintenene aa rituko ria rero, naratwarire amatanga aria bw'Owino. Lakini aya angosete mono namaya late brother James Owino, onye rero ginteneine aa ngokwana nainwe, manya ng'a Yeso nare moyo. Naende manya ng'a buna aba bonsi bakorwa aba bakogenda, Naro osimi yaye etari korima oria Tata ore igoro. Naro ororo netwaki etari gosira. Naro ororo otamanyeti mogaso, otamanyeti botuko. Motamere mono, naende nabaremie chingaki echi chi'obokendu. Gocha ring'ana rinde naratarire nyaribari eye. Na pastor ninkoigwete sana nomoigwe rinde naende ningende bwango. Korwa kemuga baka seng'enge, korwa ikarango baka riamichoke. Nataarire korwa Muremani ya Irungu mpaka Ramasha, nataarire korwa Kegogi mpaka naikire Emborogo. Inee! Barwari baria barenge ba kare, ekero omogaka akonya korwaria aria, tabwate akamura kare gotara nere? Akamura kare kobogoria egekabu? Omogaka onge erio ekero arugetie, inche nare kobogoria egekabu keria kiaye, akamura karia nakwo aka kabeire omonto omonene. Ekero omoaka oyio arure getii ore korwaria, ning'o ogotigara okorwaria? Nimanyete emete nyore ase egesike giakobetire, nimanyete emete ende asunyunte iga ntakune, nkobekere obwene. Nyore ng'a nobwate ebianda, obosaro mbore imanyete aria omogaka oria ang'orokia, ndabaorokie iga mobwene. Narora abagucha abange sana aa, nabae egesangi 207 ase enchera ere enkong'u, omogaka agasoa obisi. Naende omogaka oria nomogaka bw'amasikani, noo tore nere, nkombwata are okoboko. Mogaka matonda namobwate siarie chikura chi'echae amatuko amange. Nki ngoteba? Eke ngoteba neke, Nararure egesangio, natarire nyaribari eye. Abang'ina mora, oranyora nobwate eng'ombe, abamura mbatato obwate, bonsi mbabwate abachokoro, eng'ombe neyemo, yanyorire emori, inki ogokora obotakana mborie abana abwo bonsi? Ekebisio okobaa tari bo, onde akame mambia, onde akame mogaso, onde akame magoroba, egere abana abwo bonsi banyore amabere obotakana mbokora ki? Bono inche nda abagucha abarandasabe egesangi, ekiagera narwete, igo ndakore amagoso. Bono rende gaki 2027 ngocha ere, nararemire nyaribari eye, nabosire. Omwaka oyo ore motwe ngwakande egekamago. Atemo moronge ng'ai kwagenda nombekere ebituma, gaki ase ogwancha kwao. Kilifu ng'ai kwagenda nombekere obwoyo, Abamura mogonkonya gotuberera birama, ntokobaga iga. Naende omogaka oria nansomie agantebia, Ongeri ng'a ekero kwabwatire omoiga, yaa togenda kombo, moina aria obutore iga na gati ao obutore iga, mpaka kera omonto anyore. Gaki nabasabire engaki eyio egoika, mong'e amagoro. Nimbwate erongori nkorwa, pastor narorire gwatenenire, ningosigete ekero gwatenenire igo nkwoboa ring'ana. Mbuya mono sana baria mokogenda are, mokogenda, mogende nobwanchani bwa Tata, na baria mogotigara, motigare nomorembe o Tata. Nabwate chiribu isano aiga, nataka chiribu isato ntiga, na abamura baria b'ekebore banyore kende. Omonene abe nainwe, na omorembe o Tata obe nainwe chingaki chionsi. Mbuya mono sana. Moroche etaisaini? Ee, inwe bono igaa noo mokonya kobabekera ekebiro, erinde bagosoa mochoro oyomo. Okay, sawa. Naigure mokomboria ng'a inde momura oino omogusia okorokwa Matiang'i. Oyio nonde abwo maega, naende nonde abwo, naende mbarenge abatebire Matiang'i iga nkomoa bare amagoro. Na inche mong'e amagoro ayio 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 abwo gese Matiang'i are noo nkorete ki? Nonde abwo gaki mobasa koroche Matiang'i igo nobi noroche. Mbuya mono sana. Okay, mbuya mono. Eh, ah, okay. Eh, bono igwa. Omanyete riria nare kobatebia inchuo tochake omokutano mapema, abande mwarora ng'a igo nkobachanda bono. This is what I meant. According to the program, administration eyabwenerete gocha mapema eh, saa sita. Lakini bono ng'anchere, na inche tindi mobe, I do understand. Bono administration ngocha ere ekero ekanisa yakorire ki? Yakorire. Igo tobea ogende, ekiagera na Nyasae otenenire rire, igo rende your, your time is coming. Bono ng'anchere abarisi mwensi pi, wazee wa makanisa, mko wapi? Msimame pale mlipo, lakini muje hapa mpigwe picha. Eh, church elders, all church elders, all church elders. Eh. It doesn't matter where you came from, but you are a church elder. If you are ordained as a church elder, come up front here. Muwashike vizuri. Ukimaliza unatuambia. Okay, thank you. You salute like this. Thank you so much. Um, onye kore omodikon na omodikoness, stand where you are. Deacon and deaconesses. Msimame nanyi. Eh, kucha, kucha mpigwe picha. Huyu ni mshiriki ambaye amelala. Deacon and deaconesses. Ikiwa wewe ni shemashi wa kiume ama wa kike, hii ni nafasi yenu. Tafadhali njoo na wewe upigwe picha na uonekane ulikuja kufariji familia hii. Ni wakati wako. Ukimaliza unatuambia. Okay, salute to the congregation. Thank you so much. Church pastors, if you are a pastor, regardless of any denomination, come up front. All pastors. Pastor, mtoto gokwana kirengaki igo bono ogoteba erieta nari ase ogokora emeremo ne denomination yore sa abera nyarekane kiarani chi denomination chionsi narangeri. Pastor Nchali, omopastor Ibacho district ase station ya Gesabakwa aina aramarieta ane nacha iga ase eng'encho ya nabete omogeni bwa ekambi ya 2017 ngasanga omosombo obwo omonene otimogete ne efamili yaye naki ekogera nacha. Gongoro kupasa Penina ngurande kanisa ya Shalom Pentecost Church. Mongina sibia orarire mbaba naende mama ase emiaka emengo otorendire. Naende nindire omogoko gekora abana baminto mbaigekire ase ring'ana ria Nyasaye naende ntobwate abarandi abange korwa ase efamiri ya omong'ina sibia arwete nonya niga iga. Igo ring'ana ria Nyasaye ndirete emerio ase efamiri yonsi korwa omoronge mpaka mwanyaimang'a. Tiga tosabe. Nyasaye tata omwana na omoika omochenu nakobakire naende nagotogirie ase chinse chiga Yesu omwana o Nyasaye. Igo twatenenire iga naende abande toikaransete ase eng'encho yokorwa pole ya omoeri na gosindigisa babasibia atimoke ase embera koiraneria oboroti bwao. Narangeria amanyinga Yesu Kristo anyare koira ribaga ase omosangerekano. Narangeria amanyinga Yesu Kristo anyare koira ribaga ase abana baminto bakirwe na ekeranya eke iga. Mbiamara Nyasaye ase encho kwabegete omong'ina sibia ase omochie oyo omoronge, oagachire ekanisa obekire omosingi abana baye ase ogosasima. Bono igo nakorangeria Nyasaye oitoire ribaga ase abana baye amo na efamiri ya moronge amo na omochie o Nyaimang'a. Torende twensi Nyasaye oito gekora na abasomba bao tore nabo abare iga Nyasaye. Totiga Nyasaye oito abana bao bare emeru naende berusi moyo gekora naye omoremi Nyasaye oito. Tiga obuya bwabo toisane amo na omorembe oo ase erieta ria Yesu Kristo nasabire na kwegena. Mbuya more koraiga nche mpastor Matara mupastor Ndonyo. Na inche nabo nare koboria ng'a naye abaretire. Huyu ni mwinjilisti Noah Nyamwaka na utumu katika Masaba Station a district ya Nyamesocho uno murandi bw'ebitabo. Mbuya mono. Abana ba Nyasaye narabaretira nche Pastor Osoro Josephat korwa ase district ya Sameta nonya narenge iga iga omong'ina oyo gasibia nere ondendere abana na omonyagitari bwa abana. Kwa hivyo familia yomote pole sana, Mungu awafariji katika njia ya kipekee. Inche tigamba kwani bwairire buya. Mbuya mono ase ribaga. Nato na Pastor Melkisedek Kenyoro District Ogembo Station na bantebi oyo minto Yukabeti na Naftali Nyasaye tiga bareme. Mbuya mono Pastor Rex Ondari oichoe Mayoga, Ogembo District, Yukabeth na Naftal na Butwachera. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mercy Digiti. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na mimi ningependa kufariji familia kupitia maombi na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mfalme wetu, kumekusanyika mbele zako. Umekusanya watu wote kutoka pande nne za dunia kwa ajili ya kuleta faraja katika familia. Baba, ninaomba kwamba wakati mama alipumzika ulikuwa naye. Naomba ukapate kufariji ile familia yote ambayo imebaki, faraja ipitayo ufahamu wa wanadamu. Wanapoishi bila mama, uwe baba na mama katika ile familia, uwe ukiwapa ushauri unaofaa Baba, kusiwe na pengo lolote katika ile familia. Mfalme wa mbinguni, naomba kwamba tunapoona mauti katika familia, kila mmoja anapaswa kutambua kwamba ni wakati wa kujiandaa na kujiweka tayari, maana ufalme wa Kristo umekaribia. Na kila mmoja ajiulize kwamba wakati atakapolala atalala katika upande gani. Baba, tunaomba haya machache katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Nashiriki katika kanisa la Toba na Utakatifu Kisii Town. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko hai, inua mkono wako. Kama hujakufa kama mama. Haleluya. Nami kwa majina naitwa Pastor Spora wa kanisa la New Life Church Prayer and Center. Iga igaga nacha ase eng'encho omwana one noare iga are omocho korosibia aiga ninka mong'ina sibia nero ng'a eriogo nero ng'a amariogo bakankaba buna nde iga. Haleluya. Baba nomuya orenge, baba nomuya orenge, totebe obuya bwa abanto ogokora, lakini chikorera chiane ring'ana erimo nkobatigera na erimo ing'a obuya bori baba asimegete ase efamily bogenderera ase erieta ria Yesu. Mwatananekana Nyasaye tatarire efamily yaye n'obubi bwaye borekane. Tiga mbatigere amaya naende ase mokogenda mogende na enema ya Nyasaye. Tiga mwancheru mwensi. Minto ndawakwanere bwairire buya. Wapendwa katika jina la Yesu, hamjambo? Mimi ni Pastor Yobes Nyagaka, ni mchungaji wa Dennis na Rispa. Miaka 7 nimekuwa nao na nusu, nimetoka sasa ninaenda Embakasi, ndio maana tumekuja na washiriki hawa kuwafariji Katani West. Mungu awabariki. Mbuya mono pastor. Mbuya mono pastors. Bona banchwa ing'anchere, no turaiga no muraibwa e conference ya South Kenya, mwenyekiti ama president wa South Kenya Conference ako pamoja nasi, na yeye ndiye atatufariji kwa neno. Kwa hivyo nitamlete, lakini hebu nipate kwaya ya Moweko waimbe wimbo mmoja, alafu nimlete atupe neno. Moweko harakisha. Kifo sasa mbona chatusumbua, chatuacha tukitiririkwa na machozi, twalilia wapendwa, chatuacha bila kutuarifu. Kifo sasa mbona chatusumbua, chatuacha tukitiririkwa na machozi, twalilia wapendwa, chatuacha bila kutuarifu. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Mayatima pia nao wajane wamejaa mahali kote kote. Mayatima walilia wazazi, wajane walilia wapenzi wao. Mayatima pia nao wajane wamejaa mahali kote kote. Mayatima walilia wazazi, wajane walilia wapenzi wao. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Enyi wapendwa, tunawapeni pole, farijika baba yetu akirudi. Waliolala wote watavuvuka, tukutane tupae mbinguni. Enyi wapendwa, tunawapeni pole, Tutafarijika baba yetu akirudi, waliolala wote watafufuka. Tukutane tupae mbinguni. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo sitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo sitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Amina akombatebia mbuya mono mbuya mono ekwaya bono ng'anchere ndete Pastor Stephen Onkige monyakerogo oito South Kenya Conference atenene atokwani erinde atoretere ring'ana ekero akorire naende ntogenderere na emeroberio ntorakora. Nyasaye otwanchire otenenirire. Pastor, karibu sana. Mbuya mono Pastor Ayo ase eng'encho ye ribaga ng'a nchera ngo twensi baria twachire aa korera na koenekia ng'a omong'ina Sibia orarire tiga ngo mbarorange ase amaboko ng'a bwairire buya iga. Mbuya mono sana. Ng'a nchere ritang'ani mbairanerie mwensi ng'a mbuya mono, namanyire mwarenge negasi enyinge mware gokora ase mware, korende mwanacha gocha koba amo nefamiri y'omogaka omote, naende nomochie omoronge kwachumura ase engencho y'o. Aro aro, giokorong'a egotaka kwanga bono? Oh, mogisankio ng'a ogwakora nkorora ng'a mbuya nagogosinya. Eh, asanti, mbuya mono sana. Eh, tiga ndete amagombo ane buna Stephen Nyaberio Ngige na efamiri yane, naboigo namagombo a South Kenya Conference eyebwate abasiriki 115,000 members. Igo nabo nare gosaba ng'a efamiri y'omogaka omote mweigwe ng'a mwaremigwe ase erieta ria Yeso. Ekero nare gosoka iga, twarenge ne secretary okorokwa Job Obara, naende oyorenge omopastor ase engaki ende, Nabantebia ng'a nkoika aa, mbatebi moreme ase erieta ria Yeso. Number three, abwo abwo ntwarenge nomotresara Pastor Elicha Onyancha, nere nabantebia ng'a nkocha aa, tobasabere obuya bwa Nyasaye bobaisane ase amang'ana onsi. Bono omong'ina Sibia tiga ntebe ng'a nere namanyire mono. Nari nkona gosuka gochia ang'e ase efamiri, abanto b'omong'ina Sibia totara interact buya, Caleb naye totara interact, na Nafitali naye totara interact, tora interact buya igo, na oyonde totara interact Sarah. Nabo ntagete goteba Namenyire nabanto b'efamiri y'omote for four years, emiaka ene tore nabarobwo korwa mambia mpaka bwaira. Oyomo oyio twarenge nere omwalimu Abeli Murang'a Tenenango. Abeli Murang'a gwachi gwachenchia eposition. Mwalimu oyio ntwabete nere emiaka four years, tiga ngo naende ntenenie oyonde, ase eng'encho oyominto moronge ararete, oyio twanarete koroka ng'a etaya, nabo nare gosaba ng'a omong'ina oye atenene kwa niaba yake. Oyio baroka Omini, Nyagaka, Richard, nere nere nabo nare gosaba ng'a omong'ina oye atenene iga ase eng'encho yaye. Omonto onde Ndosi, Rosi, Rosi, omonto onde Risipa. Igo bebire bono, miaka yabeire emenge. Abanto aba b'omong'ina Sibia nigo tware koba nabarobwo korwa saa kumi na moja chia mambia mpaka saa kumi na mbili chia magoroba, ase esukuru yare korokwa ng'a Kiomiti Secondary School. Risiba nabo oranyebe, Omonene nankonyete nkoinyora ande. Omwalimu Aperi nigo are gotosomia geography, more especially when it came to physical geography he was very good. Mwalimu nana gokonyora ande ngotebi, you scored that time exceeding expectation. It is from your hands you have made a pastor. And I want to thank God because of that. May God bless you. Abana baminto pole ase ogosiri mama omino. May God of heaven, the Father of all comfort, comfort you and give you a hope which is beyond the grave. Igo Naftali ominto ng'a tari nagotiga. Na inche rende yarenge chingaki ng'a nachio echi twacha komanyana. Abwo ominto Caleb, chingaki nachio echi tware komanyana. Nyasaye bw'obuya abaremi, Sara, rema ase Omonene, Omonene abaisane ase chingaki chionsi. Joseline bono narete goteba ng'a naye nki omiti gwasomete. Gocha goteba nare gaki ntinyigeti goteba. Nabasabeire ebisio ebinge, obogima moramenye ekero babata aboo amatuko ande gochia bosio. Tanis igo toigweti ntwasomete na omong'ina oo, lakini arenge korwa magega asinini. Gose ere nere twarenge, abanto aba b'omote abaichoreranete ebirasi ang'e bonsi pi ekerasi ekemo. We thank God, pi Omonene abaremi obuya bwa tata bobaisane. Goetania igo naende, inche naende nomoiri ase enka eye, omong'ina okorokwa Bwari makomoke. Bwari boronge iga are makomoke, abamura baye Ochwang'i na Mong'eri na abaminto, ng'ai Mong'eri ache gochia? Nario ntari konyara kong'ainereria. Mong'eri oyo noyominto are, nonye nekieni origereria buya, nabo tobwekaine. Gotatiga ere nkonyara are gosumaeri, inche ngochia gosumaeri narorekana buna oyokorera. Thank you my brother and sorry for losing mokamomura omino, Nyasaye bw'obuya abaremi. Buya mono sana. Igo naende ngotaka kogenderera, nabo oranyore ng'a igaa nigo ere nka mono. Morisia kabisa. Intwaba edistrict eye eyemo ase emiaka etari meke, emiaka kianda tore abarisia amo nainwe. Abarisia baria baminto ba mochengo karatenena. Konyora bono riria gatemo bakobekeire amaboko y'oborisia karatenena. Abarisia aba twakora emeremo nabarobwo, inde omorisia for nine good years. For sure nase amaboko abo nakina. Omonene Nyasaye abasesenie nerieta ria Tata Nyasaye rigenderere kobakwa goetera ase okomenya kwaino na ebikoro biaino. Mbuya mono sana. Abapastor baminto abwo mwanyora koba ribaga konyora ribaga kobaa oyominto nyagaka. Nyagaka aye riria buna gwakorete esukuru iga, tokagotuma okagenda esukuru naende. Tochia nonya okonyuoma konyora toraika konyuoma. Abande baito togakora oborisi igo, tokanyuoma, abana bagakina, tokamanya kogenda oborandi. Bono eki nabo keragere kero kende monto onde okaga ng'a oyo nekeng'werere, yaya nomogaka ogotire. Mbuya mono sana, Nyasaye abaserie ase erieta ria Yeso. Abarandi baminto thank you, Lexi ominto thank you, thank you Osoro thank you, Matara, Matara terena tata. Matara omorandi oyo, nomorandi abanto bakona gotebi ng'a omorandi ntokomanyete. Omonene namoete ekeegwa gatenenire buna abagokora emeremo emiya. Ngokora iga, nimorete atokorere ensemo gete. He is also a good man. May God bless you. Ng'anchere tokwane ring'ana ria Nyasaye ase egeka egesinini. Omochenu naende omuya Tata Nyasaye, we want to thank you in a very special way for this wonderful day. Thank you for the life Mama Sibia lived, a wonderful life. Life which has spoken to us in a special way. Monene nabo tokoiraneria ng'a mbuya mono, ekiagera amenya nobogima amenya nigo bogotokwanera ase enchera ya bene. Omwaka oria 1996 she made a very wonderful decision to love you as her Lord and the Savior. Omonene bwanchete agatimoka ase chingaki chiria. Nabo tware kogosaba bono, oremie efamiri yaye ase enchera ya bene, oremie ekanisa ya mogweko ase are koba ase enchera ya bene, otoremie na twensi abatore aa, toichorwe nogosemeria okonene kw'obogima oboetanetie embera. Oko nakwo ogosaba gwaito goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori. Amen. Nataka tosome ekebungo ekemo egekoorokia Pastor ananiambia nisungumuse Kiingereza. Sijui watu wa kwetu wamebadilika wamekuwa wa Kiingereza, lakini nitajaribu hata ingawa sikijui vizuri, nitajaribu. Eh, thank you. Tunataka kuona sababu ya kuishi, the purpose of life. Why are you living? Why Mama Sivia lived? Why were you created? Onye eng'ana kere ekoba enkong'u ase abanto, banto bange bamenyire emiaka emenge, abanto bamenyire, korende buya buya mbaramanya ng'a ninki gekogera bamenyete. Ninasema ya kwamba watu wameishi miaka mingi, lakini ajabu ni kwamba hawajawahi kugundua ni kwa nini wanaishi. Ndio sababu bagaka bari bare maate, ninawaomba kwa heshima ya kibingu, Mungu awasaidie muingie ndani ya mkutano. I want to request you, this is now the time God is speaking to us. Huu ni wakati Mungu anatuzungumzia. Ninawaomba muweze kusimama, kwa muweze kuketi. Kama sio kuketi, ninawaomba aki omogaka omogaka oria ominto nabasabire amatangasi buya onye mwacha koremia abana baye komoranche totware omokutano oyomo. Nana korama goseri banto lakini mokorora ng'a nachakire gokora bo, igo bono oyabetereri. Abanto abagoteba ng'a ninche omwororo sana, lakini bono ngoserinde abanto. Aria aria ninakuomba kwa heshima ya kibingu. This is, wakati huu ni wakati wa kipekee. Ninawaomba tafadhali, ninawaomba, kuna viti vingi vimebaki hapa, kuja mkae. Eh, eng'ana nare gokwanera enene abanto ng'a nonye babeire bakomenya emiaka emenge buya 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 esababu yokomenya nereri. I want to thank baba omong'ina Sibia orarire ing'a namanya esababu yokomenya goikera ogoku kwaye. When you read Psalms katika kitabu cha Zaburi 71 fungu lake la 18, nataka mtu mmoja atusomee. Elda Kerage, naona wewe unaandika. Atemo naona anastarehe kidogo. Sabisa onung'a nayo gwatora some soma bono nung'a. Please mupatie mic. Zaburi ni 71 fungu lake la 18. Inasemaje? Inasemaje? Aye Nyasaye. Biblia inasema ya kwamba wewe Mungu Aye Nyasaye tobasa gonchwara. usiniache, usiniache goigoi. Waswahili, thank you for putting it in a good language. But in English it says don't forsake me. Eh? Okay, tobasa gonchwara ekero ndabe nagotire. Wakati nitakuwa mzee Namerire chimbuche kiarabire se. Namerire chimbuche chiarabire se. Goika imbe nara na Goika embe narareirie abanto b'ebiare bigochi-gocha chinguru chiao nokobua kwao. Na sasa wacha, wacha niulize swali, my elder from Gesusu, kulingana na fungu hilo, what is the purpose of life? Huyu amenisaidia, amesema to proclaim the word of God and he has scored exceeding expectation two, not one. Who can assist me? Who can assist me? Yes, Evans. Elder Evans Nyagoi Mugako Mirika. Can you assist me? Esababu yokomenya buna Daudi agoteba, Omonene nagosabire, tobaisa gonchwara, ekero nabe nagotire, netuki yane yamerire chimbuche, tobaisa gonchwara. Korende esababu nero eyekogera agosaba atachwarwa agenderere komenya nererie. Ah, okay. But elder, enchera ase mwaeriri osikoire exit meeting expectation one. Thank you. Another one? Another one? Eh. Eh, ekeombe eke kia moina ng'a kinu. Ere rimoigwete esababu y'okomenya. Abanto abange kobakoorigwa, ninki oganetie ogenderere komenya? Nigo bakobeka bateba, Omogambi Elisha, nigo bagoteba ng'a ntagete komenya inarabega. Ndararagera. Oyogotema koiraneria buya, oteba ng'a ninataka kuendelea kuishi ili niweze pengine nisomese watoto wangu, pengine na mimi nifurahie na wajukuu wangu. But what is the purpose of living? Kulingana na vile Zaburi anasema, Zaburi 71 fungu lake la 18 inasemaje? Why? Why is he saying that God don't forsake me when I will be old and my hairs become gray? Why is he requesting for that? And this is the purpose of life. And this is why God created you. Na eye ndere engencho esababu enene eyi Nyasaye agotongerete naende akoerete obogima nereri eye. Ah, ekebande eke mwasimairiri buya, you have scored meeting expectation too. Thank you. Ekeri rende. Aye ng'okong'a eansa. I want to move very fast. Eh, tiga ngong'inane maate. Oyo onyagaka oria osomete kiomiti obete omwalimu ogoti orasara mbuya ore. How do you do? You have scored exceeding expectation one. May God bless you. Eng'ana enene, eng'ana enene, abana ba Nyasaye, ekogera abanto bamenyete, naye omenyete, the purpose of your life it is to proclaim the power and the glories of God in your generation and the generation to come. Onye esababu eye tokoyemanya, rirorio bono notamenya omogusi are goteba orokwa abanto. But bono, how can you proclaim? Naki oratangaze chinguru nokobua kwa Nyasae otamanyeti? Are gwetugeta? How can you proclaim the glory and the power of God, the God you don't know? Isiba nomuya kwarenge esabu. Eki nonyare gokeiraneria? Eki eki namanyire ng'a nabo orabe tokeirani nkeri kogenda mathematics. Abana ba Nyasaye, there is power of knowing the one you are serving. There is power power to know your master. Ing'inyorete ilikuwa siku moja tulikuwa Madaraka, tulikuwa tunaserekea huko kwa Kisii Stadium, na kuna mtu mmoja ambaye alitokea na alikuwa na mwili mkubwa, akajaribu kukuja ingie karibu na Ongwae, ikasindikana. Askari walikuwa wanamfukuza. I am talking the time when Ongwae was the governor. Na huyu mtu sijui akapotea tu kwa dakika 15. Alipopotea hizo dakika 15, baadaye akaja ametoa sati, ameandika mwili mzima, akaandika jina, nilikuwa naona sijui ni Marongo, alafu chini yake akaandika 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 hapa kwa mgongo, kwa kifua hapa, tumbo yote alikuwa ameandika, akaandika mtukufu Ongwae tano tena iribu naoroka iga arigete iga Ongwae agatena agateyia abanto ng'a morete ani omonto oria nigo amanyete inki gekogokia Ongwae erinde Ongwae amotambwe goika ache enchera eria achete arike ng'a mutukufu miaka ngapi? Tano tena. Karusetie esati, omanyete ng'a esati bono ekero arusiri itagura itigura appeal much to the what? To the honorable governor. Iga akamanya ng'a omonene oye egianchete, nigo anchete atogigwe atebwe ng'a miaka tano tena. You cannot be able in a position, you cannot be in a position of glorifying God, of proclaiming God you don't know. And knowing God as it is in John 17 verse 3, gekegoteba, Obogima bwa kare na kare nabwo bakomanya aye Nyasae bweka bw'ekeene amo na Yeso Kristo oria gwatomete. Efamiri enyigwe. I want timanyeti nagani komanya buya ng'a baba nere orwete oboremo bw'ekambi center. Namaene narwete. Omanyete abanto aba isiko nabarang'ainerie nabitae. Nabitae naye mwamusugumete. Oboremo obo abanto banchete iga, omong'ina oyo gocha gotuka korwa obogima bw'oboremo bwaye, ng'a abanto bagende gosasimera oo, tabwate econnection noyo ogosasimera. Obo abanto banchete nere rahisi korwa. Igo omong'ina oyo nigo ekoorokia ng'a Sibia namomanyete Nyasae omotongi o igoro na ense, naki gekogera akorwa oboremo bwaye ng'a abanto basasime. Abana ba Nyasae, obote nenkumburo ase okomomanya Yeso, obote nenkumburo botanyare korengeka ekero kwamomanyire Nyasae bweka bw'ekeene amo na Yeso Kristo atomete. And if at all there is anything you want to get in this world, there is nothing which is more than knowing God, the true God, and Jesus Christ whom he sent. Efamiri inu komokona goteba amina, na moteba inwe mweka baria bande nabatateba. Tani siomanyete, ituko rinde naende ndiri ogocha goikaransa, ng'a nyoko biara osirire, oikaranse buna gwaikaransire iga. So this is the day buna ndoche oruete maximum concentration, I want to say, God, may God bless you, you have scored exceeding expectation. I want to tell you, have not known. Banto mbana komanya ng'aki omotenenku bw'ense. Narora omweshimiwa ominto nacha oyonde Owino akwana buya bakamwamwakera chinkobi. Let me tell you, ebinto bi'ense eye bionsi pi nkoetabire. Nonya nengaki eyemo nere ratema arenge omogirigacha. Siku hizi akorokwa ng'a retired agricultural officer. Gose omogirigacha mbwachiete. Ofisi eria kwarenge oira noo tokoigorerwa ng'omo ng'omoofisa ochire aa, egetabu okoegwa orike. Bono ndaikaransete aria na Pastor Matara, iga ang'orokie ng'a obe, ndinde inyore obwati. Omonto gete ogoteba okorika ng'a ki? Ng'a make sure. Kwamoririsiri bono iga Ruto, you must lead Ndindi Nyoro right away now. Nabo narang'orokie egento kerikire bo. Ndindi Nyoro amatuko make igo, nere orenge na Ruto bagotengera amo, agoteba ng'a omogambi Nduto, bono yaikire egepindi getaraera, batiganire. I want to tell you that all things it is well will go. But the only person nonye na omonto oria mokambe okambe mokamberereti buya nabo agoikareri chiairire chikura motigane. Monyigweti akeke monyigweti eh? Kerage kerage ominto Ah, mogotigana pi ochi komorigi na esimu tomonyora. But I want to give you the secret. Oyo Bibilia atotebia ng'a okomenya gwaito nigo kore tomorari goika kare na kare, nere bweka otanyare kogotiga. Nonya nomosacha gwasometie, gwachete okanyora okorire kerasi isano ibere, okarema mogondo, okamosomia agakora form four, akagenda B1, akarwa B1, agacha akagenda agacha agakora naende edegree eye yachete ya Makerere, korwa Makerere rero PhD abwate, Nabo oranyore kagokora atebe ng'a omokungu mbwate amaeti gokwana egesongo, arengererie konyuama omogao. It is very possible. Nonya na omokungu nabo okomosomi buya bw'esigekere to buna kwamoretete class nane korwa nane omosomi ike form four, form four naende ebwate buya onyore orakore nonya masters amanye gokoboria ng'a omogaka oyo nomanyete etesisi ninki? Igo bono nkogotiga are. But I want to tell you, the good Nyasaye oyo, oyo Zaburi agoteba n'Omonene, tobaise gonchwara ekero nabe nagotire, goika narareirie ebisaku bionsi obonene bwao ne chinguru chiao, he will never, never forsake you. Let me talk to the family, they may not notice. A family. I know you know this friend. Nimanyete ng'a momanyete omosani oyo. Omosani oyo okorokwa Yeso. A wonderful friend. He will never, never disappoint you. If at all you would like to experience his glory, you will understand ing'obo is very sweet gokonyara komo komobera ang'e. Namanyire abanto bogembo nabo moragende bwango, iga nonya bitari bakamete ne efamiri yaye, na abanto baria mbabanchete, lakini banche baremereri torakore emeeting. Magwancha gaki, gokora tore na morandi otari motambe, rosie ase koinyora morandi oyo nomweng'e okabeire. Bono nabo oranyore bwebire. Ee, igwe bono, abana ba Nyasaye nkobatebia, the time like this igere very cold. Nabo ekonyarekana omosani ore ang'e kabisa tanyora ribaga riokogokonya when you are in need. Nabo ekoba is your husband but the time you need the need he is far, far away you may not reach him. It might happen risiba ominto riria oganeti Danis ominto agokonye tabwati chinguru chiokogokonya. I want to tell you about the friend who is called Jesus who will never disappoint you at any given time. If you kogwancha koba amo nere, gotara amo nere, engaki eye mama omino ataiyo, engaki eye nyoko kore ataiyo, I want to tell you the best suitable replacement is Jesus Christ. Isaya gives this picture. Isaya anatoa mfano huu katika kitabu cha Isaya 49 fungu lake la 13. Anasema hivi, iguna agoteba 15 ine nigakomori ng'a abanto ba Sayoni nigo bagoteba ng'a nabatigire ine omokungu nanyare kweba omwana oyo akogonkia. Yaani muna ng'ominto onye ee nabo ekonyarekana omokungu ewe korende inche Nyasae oino amarieta aino nigo amang'eire ase egesanyi gi'okoboko kwane. Wale wanasikia Kiswahili anasema hivi, kuna uwezekano wa mama anayenyonyesha asahau mtoto wake, lakini Mungu anasema mimi Mungu siwezi kuwasahau kwa sababu majina yenu yamechorwa katika kitanga cha mkono wangu. That is how wonderful God is. Gaki nonye nabo, abang'ina aba more abanene, nimwachi mwachora nabang'ina abanene b'amachiko bagatia. Gaki tiga nababorie, Eraisa koba egesio ekebe buna ase eitaha echae eichire, omokungu agende gotora echae, arerie omwana oye ang'e ne ritoke ensemo riria ase echae ensemo, eta eturwe egari eche yaake ehoni, aminyoke aire echae. Riria apimire, ainyore ng'a omogaka atararagera, agende amoroserie endagera. Gakorua endagera, arengererie ng'a chinko nchiyo, arigie chinko, amache taiyo, arabwo aruge maoroba. Nenyarekane onyore omokungu oyo iga akebete omwana ase ritoke, ng'aki moramorore? Ng'a omwana omokungu oyio nare buya? Obongo bwaye mbobe buya? Bibilia egoteba It is very possible oyo gokweba nabo ekonyarekana akwebe. Nabo ekonyarekana the person you have sacrificed for to forget you, to forget the God of heaven, God your creator will never forsake you. And not only the business with your God, it does not end with this life. It is a business which continues until eternity. Baria bamomanyire buna Bibilia yateba ng'aki, Sara ominto eke nkokeigwa tore, yateba ng'aki, ibuna yateba, igo yateba ng'aki, igwa, igo yateba ng'aki. Baria obogima bwa kare na kare nabwo bakomanya aye Nyasae bweka bw'ekeene amo na Yeso Kristo obatomete. Baria bamomanyire bagotara amo nere, kobakororekana bagotara, abanto bamorora ng'a Yeso barora, abanto aba mbari gokwa, barobwo nigo bakorara baganyete okobokigwa kw'obogima bwa kare na kare. And this is the best you can get. Oh, nere netuka nararire nigo atimoka one morning we will meet and celebrate and stay together for eternity. Mwanyigure lakini aba mbari bakoigwa egesongo tiangwanera abakoigwa ekegusii abe ekegusii inyigwe Obogima obo tobwate bw'emechando, obworoche bwatomigire chinse twabwate omonto are gokaga na omopira orutire, lakini rero nigo okororekana buna omopira orutoirwe. Ogochia gwekomereria gose maeri kwanyora abanto babuga ng'a nkorera ore obogima obo. Obogima bw'emechando, obogima bw'obororo, Obogima obo, it will only make meaning when you are connected with Jesus Christ. Egesongo nakio mogoteba amina. Kegusii, gusii, gusii mori konyara goteba omwana bwoka aria kegusii tori konyara Eunice tori konyara goteba amina. Igwa, eng'ana enene niye, abana ba Nyasaye, make your life meaningful by being connected with the one who is able to give you life and eternal life. Obogima bwoetanetie obo tokomenya goika kare na kare. This is my prayer that gotore ase ense eye torigereretie amakweri twensi buna tora imosani one bieka nyagaka ominto buna akorakwane korwa egesa nere ndoche otakwa nere bieka ndoche otakwa Abande twensi pi nabo ntete kobamanyia, you are candidates of death. The only, the only escape it is to be connected with Jesus Christ. Who spoke in John 11 verse 25 he said, agote Mariamu na Magadarina obatebia, inche ninche obogima na okobokigwa, omonto onyigenire tagokwa, Na inse gokwa nimobokie naende. Abanto lakini madam abanto mbare abakonya gontebia ng'a ng'a tari Yeso bieka okobokia. Igo ntagete koba ase aiga. Revelation 1, 17 and 18, Oyore nekebunguo nebigorero ase baria bakure, the only one, baba gotagete koyesoma, nyesome pastor, I have seen you want to read that one. Oyore nekeigorero nebigorero ase baria bakure, Yeso Kristo. That is a special key oyareke kera ki togotigerwa. Aye omogambi, aria obisi eria yao, ekebunguo nkere otatigere baria otigete oo, nkere naki okogachete aa. Kere ki obegete igaa, ekebunguo kere ekia Yeso mong'aria ominto, nonya nkwararia, ekebunguo ekere ki'eng'encho nkeri Yeso abwate giokoigorera baria bakure. Abarogi bare inse aiga bakona goteba ng'a tata aye tomanyeti, intwe tokobokia abanto bakure twabarangeria iga bacha. I remember a story ase omong'ina oyo omogaka oyomo are gontebia ng'a ng'a abarogi mbabwate okobua gwa okobokia abanto bakure. Bateba ng'a ekero gwachire oo ng'a omogango nore bakabwate special, omogango oyio bagocha baaka ase embera ng'a boka boka, agoaka gatano omobere ochire. So omogaka oyio buna are konakonyeresa, iga are gontebia ng'a nere nigo atebetigwe. Lakini enchera are godemonstrate, akende aroche ng'a nere omonyene. Bono, nonya nekero akagete ng'a goetera enchera eyio omonto ochire igoro, omonto oyo nakwane, omonto oyo natare, ote nomobere ocha igoro, onye batumia chemistry yabo, but the one with a special key is Jesus Christ. And those people who have slept bare nokwegena ime ya Yeso Kristo, when he will come, they will be resurrected and given eternal life. And this is where I am praying for. Nyasaye ankonye imbe amo ntigare ase okwegena goika ogokwa kwane, kindarare mbokigwe ase eng'encho y'obogima bwa kare na kare. Just a word to the family. When Jesus was leaving his disciples, he made a very remarkable statement. Nigo akobatebi ng'a ogochika okoyia nkobana kwoko abana b'omote, onye tindasira, ochakere Kareni, oru Kareni oche Morang'a, oru Morang'a oche Sara, okoru Sara obe natumire Nafutali. Nafutali namotuma, oiche Nafutali, gokorwa Nafutali oiche Etaya, gokorwa Etaya oiche Omini, gokorwa Omini oiche Rosi, gokorwa Rosi orere Risiba. Ogochika okoyia nkobaa ase ama nabang'ina baino igo ekeene. Ogochika okoyia nkobaa nakwo oko, In the funeral of your mother, love one another so that the people would identify you ng'a inwe nabana b'omwegeni mwarenge, omwegeni ore korokwa erieta Sibia, oyobweruete ase okomokorera Nyasae. And I want to tell you that one will not come by human practice, it will only come through being connected with Jesus Christ. Mwalimu one akinyike igoro tinkonyora akinarere sana. Mwalimu one onye korwa magega toranacha kerengererio okorara oko kwaba abasibia igo nare kogosabera Nyasaye agokonye I my joy will be I will be sitting next to my teacher in heaven who is called Abel Murang'omote. Yaani Josephine ominto onye emeremo kere orankorere nokomake sure ng'a omwana one ng'a na Yeso. Nesuti ere nabo anchete kobeka smart, etai atanchete kobeka nonye nkoruka rero tanchete. My teacher, this is the special gift for you during the burial of your mother, that you embrace the faith of your faithful mother. So when our Lord Jesus Christ will come, we will join hands welcoming our Savior and saying, Oyo nere Omonene oito, oyo twakaganyete, erinde togende tomenye amo nere goika kare na kare. Kare bominto naye naki eki nare kogosabera? Nabutari tobuga ng'a aye nagotiga ng'a okoba kwarenge omonyanyimbo. Naye eki naki nare kogosabera? Abana ba Nyasae, abana ba Sibia, our joy will be climaxed when we will reach heaven. May God bless you in Jesus name. Before we pray for the family, I want to request Pastor Matara, please come. Please my pastor come. Atatuchukua kipindi ti, kipindi kifupi tu. Kutoka hapo tutaombea familia. Pastor, kumbe Pastor Onchari gosiia ngo narora busia nabuga ng'acha ogende. My pastor toinere naende otokwana iga. Pastor Onchari David. Thank you. Thank you pastor. Nkorera iga. Onye tobwati endamwamu kora iga. Haleluya. Nimanyete, nimanyete, nimanyete. God is good. Eh, itaba, God is good. And all the time. Omong'ina oyo otari gokwana gaki. Eri kwarwara ogateba ng'aki ng'a ndwarete serious. Serious ne ekegusii? Omonyakerogo mbuya mono ase ring'ana ria Nyasae eri twanyorire, rigosesenia chinkoro chiaito na ebirengererio biaito, erinde tosimegeke ase Omonene Yeso, oyokwete akagenda igoro naende ogocha eria kabere. Mbuya mono ase engencho gwatogendirie ase egepindi ekio. Eh, ekere Ruto are ase ase, Kindiki taigokwana. Ng'aki nateba? Ekero epresident ere ase, Kindiki taigokora ng'aki? Bono epresident yatokonyire amang'ana ayio a Nyasaye. Bono baria mwacha ase eng'encho y'omong'ina oyo orarire bw'emiaka emenge, ndete kobatebia ng'a mbuya mono aase mwarua, naende Nyasae abaire buya. Ntete gosoma ekebungo ekemo, ekebungo ekemo, ekebungo ekemo, egetabu gi'okomanoka 12 12. Egetabu gi'okomanoka. Eke nakio egekone. Komanoka irenga nateba? Irenga. Ing'o oria ogontebia indua? Ase egotokera abwo noo. Ng'ai ore kumbora? Baba inchuo gocha tomitane. Inchuo gocha iga. Kumborera agwo. Aase ayio, aye igoro chenga, na inwe abamomenyete ase ense, korende obobe nobwaino, ense nenyancha, ekiagera omosoeri oria oikire aase more, ore nendamwamu enyinge. Igo, kwania oyio mosinyaine, beka okoboko ase oyio, matenga amatuko aya gaerire. Aateba ng'a abare igoro bagoke, abamenyetwe Nyasae bagoke, ekiagera already they are in heaven. Omanye goteba abare ase ense eye barere na kweumia ekiagera omosoeri oikire ore nendamwamu enene, ekiagera amanyete amatuko aya akorire ng'aki? Aerire. Mogaka nogenda bosongo ochie korigia edae obeke omotu amatuko akorire ng'aki? Mbarenga ateba ng'a abasoeri, omosoeri noare. Abasoeri bono etobwate abange. Mokogenda na omong'ina onde echiro, mwachia koonia egesare komo, ogotiga torakora, oebu oo, ng'a ee boyani, boyani, omosacha okoirania ng'a yaya nechiro akare, ochaka kogosoera rende. Ochaka ng'a riria agakorete egesare kare kare, naende onyuma tiaba, igo otang'ana ng'a nkwakore egesare. Egia kabere naende nkwanywe gento ki? Kwani oyio, kwani oyio nakorire egento nare goteba, kwani oyio, mobori ng'a nomosoeri ore. Iga abasoeri ebare baketini ime, ebare baketundubari, mbarenge bagosabera omochie oyo amaya. Mokia iga ndore, okoboko okwo beka iga ndore, beka iga okoboko okwo, gotirimboki ng'ora, gotirimboki ng'ora, beka okwo mouko ogo ime bono. Ng'a esani, ng'a esani bataraonchoka. Nere ense engiya kobua. As'okwegena twayerora, naki Tata nigo aganyete gotoroseria obomenyo. Nse engiya. Yaya, yaya, nanyorire nkwore kande bosa. Bono buna mwaimokia amagoko igo, abamwatigaire aa baria bachiire aye, baba, asika. Ngochaka tore korusia erongori, ng'a nchire bono abasacha bare motwe bonsi pi batenene, motwa, abasacha bonsi, all men, all men, if you know you are a man, stand up. Man, the word man. Abasacha, abasacha, ekegutu magega. You march forward gocha ase inde nebesa. Inchu gocha bwango. Abasacha bare magega. Naende baikaransire gaki Nyasae ore iguru. Thank you. Thank you. Thank you. Abasacha bare magega. Oyo otabwati inchwe orusie twabekire goicha torusie enene. Naende toikaranse, toikaranse, toikaranse. Abasacha, abasacha. Mosacha oyo nacha gocha oyo okogenda gochia moino. Inkwacha tata? Ikaransa bono. Ikaransa. Koreta tore baka baria batomwa, koreta bari bande bachire naende bakoboria. Igo, ikaransa. Chibe ominto mbuya mono, mbuya mono. Bunchae, bunchae kogicha torusie chinyinge. Igo, mbuya mono. Abanto nainwe mwaganya amatanga aera buya. Orarue iga ogende, oike bw'ogoteba ng'a twamotindekire, eserekari erwe magega ekane ng'a taigotindekwa, ing'o oregwe oregenwe orenge amatanga? Okay. Ing'anchere naende. Ira, gaki motagokira gaki. Oo, abakungu bare imaa, abakungu bare imaa bonsi, abakungu bare imaa bonsi, naende nanyora mbatageti rieta eri, chimadamu chire magega aa. Abakungu, stand up. Mama karatenena torarore abakungu bare imaa gose nkoimoka bare. Kanya gosuka gocha. Karatenena abwo, karatenena abwo. Maete omokungu nabo ago- agokorama more komo. Agoteba ng'a etuoni ere omochie oyo rituko oranyenyenye. Abakungu, abakungu tenena abwo torarigereria, abakungu bare ime abwo ekeutu. Bachakire gocha, Madam Karen ominto karibu. Bakungu, omokungu omaete nabo akogoseri korwa emesa, omokungu akogoseri korwa emesa atarani, ata ng'a abana baria, rimia etibi eyio gose eng'iche enyiate, igo naye agotebia orimi. Gaki mbuya mono pastor tenena iga. Eh, tenena iga aye. Eh, omonyakerogo oito ase eng'encho y'amang'ana amange kiofisi saa tisa amang'ana naro ara pere agent amoganyete ofisi. Morigererie chisimi chiaino amo mokorora. Igo gaki tiga amoe atotebie ring'ana ri'omoerio tomotige agende intwe togende. Mbuya mono omonyakerogo gaki. Omanyete emeremo eye, responsibility echinyinge nachio echi, mwanchere. Teri enaro yane goika iga, goyambetereirie ekiagera ngosoa twarenge ofisi y'omosurveyor aria Bosongo, ndoche ng'a chinsa echi chiachire. Ntagete pastor oito okorokwa Matara agendererie korwa, nimanyete mokorosa, lakini namanyete chinsa agoikia. Mokutano pastor Zakayo, moyogendererie mpaka mobeke omong'ina momotugute buya, amasikani ayio onsi asoe buya. I wish you well, may God bless you. Na pastor Yobes Nyagaka nere ngosoka are ase eng'encho y'eng'ana ebeterereti. Eh. Zakayo Mokobe. Ng'ai bono tware? Ng'ai tware? Mbacha baria? Mbacha? Eh, ntoramanyereria. Imokia ngoe tata, imoka ngaye tata. Eh. Ekegutu eki na ekegutu ekio gionsi ekere inse yao. Gionsi. Getebe ng'a follow me ekio. Kegutu eki gionsi, mbakungu mbasacha, ere chiogorobi general hospital. Karatenena tata orore gose ngokobwatia bare, kwaratenena, mobisa karatiga, kia baba karatiga. Abanto bonsi bare kegutu keria, bakwanere chiruga chionsi, naye naye eprinciple. Eh, inchuo bono, kanya gocha. Mbuya mono, mbuya mono. Abasacha aba nabaya barenge moino aa. Nyasae abasesenie. Abasacha mbare ogosaba ebesa y'etinga ogenda gochia ekori. Bweka besa okoretera. Goteba ng'a kora omoki toiranerie omonyene, taigo goteba ng'a ninche okoiraneria. Igo. Mbuya mono mama. Thank you. Thank you. Thank you. Igo na abanto bakwoga. Egento eke negekong'u. Gento eke ngensareka monde montebi ng'a inche nasari. Mobwatererie ase inde. Mbuya mono baba. Mbuya mono. Rusia aye. Eh, naye bweka ore na ebeseni. Thank you. Rogoro eke, eke rogoro, eke, eki gionsi, tata tenena aye, tata tenena. Igo, tangasa ng'a twarangerigwe. Kwararigereria gose 2032 abanto mbakobwatie. Mosubati oyio tachieti, oyo ogotira. Oria ogokwania abanto nchiosibini gose ning'o? Chiosibini. Gaki nonya omosacha oyo natemete. Chiosibini, oramanyoki chiosibini nomoike. Igo, Ches- chiosibini nomwango, chiosibini obwango bwaye nabo bore igo. Igo omonto nararore aria otagete kogenda, atagete barakwana nere ring'ana erimo, mbuya mono baba nyamoita. Gwachire? Gose ne engo echae ogochia gopima, genda bwango. Mbuya mono. Ekegutu ekerogoro, eke kerikire ng'a gesioki. Baba mbuya ore? Eh, mbuya mono. Madam tenena ore, madam oyo oyo obegete eyanga ya. Nyamotobu. Oyo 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 oetetie okoboko gochirire ko. Ee naye. Bateba ng'a twarangerigwe twensi. Tang'ana bono bagokobwatia. Igo. Baba na mbuya mono, mbuya mabwo. Ng'aki oratigare ekerogo igoro kegwakanu, ng'aki ogotigara igoro. Reta aye nonya ikomi, mbuya mono tata, mbuya mono. Abanto abaigweri. Abanto mbare naende bakogenda amatanga bakoegwa nonya esuguma, bachaka koboria ng'a mwabwate eng'eni chinde, tokwereire ng'ai tokorusia ching'ao. Thank you. Kari chiri chiro. Berea. Berean after this moete gochimaega abwo ng'ora. Okay. Awa. Yori. Thank you. Thank you. Thank you. Mbuya mono. Omong'ina oyio aratiga gokwania efamiri karatiga. Mbuya mono baba, mbuya mono, mbuya mono nyamoita. Aba more egetii, aba egetii gotira, abwo ase basitore, basita mbache oroche, abwo egetii, are nabekire enkoro rito. Gose ndete esani, mbarenge mo nkoreta esani abwo nabio yabe bwango, esani, mokingo, esani, korwa bwogo na esani kwabekwa baka. Aba ba oyo otagete koreta aye reta, oyo oganyetie esani nabo tokoreta marogoba. Mbuya mono pastor, thank you. Mbuya mono, mbuya mono. Pastor bate ng'a twarangeria gusanteria igo. Mbuya mono, narore abanto bakoimoka. Mbuya mono baba, mbuya mono. Namaene. Mbuya mono aba moimokire egento eke omanyete kere kere omochie. Omwana ngoeta are oborwaire ngocha bore abanto bakobwatesia aye kanya goikaransa igo tengera. Abanto baka bagotengeresia. Nabo ere igo, mbuya mono aba mwanchire koimoka. Oyo oganyete esani, timanyeti gose neyaki aganyete. Mbuya mono. Thank you. Eh. Omong'ina onde otebire ng'a ng'irere, ere noe akorara agwo. Abana b'omong'ina imokinge amagoko igoro, aba motaimokia amagoko baka moino, reta ebesa. Baka moino, igo, tata mbuya mono. Mbuya mono. Thank you. Ekegutu eki gionsi, ebigutu ebi bionsi. Gotaba family moka. Riberera kware kobeka oria aisanire. Bono reta ebesa. Narorire narorire omong'ina onde ogokwania ng'a gaki tokareti, baminto. Eh, karaikaransa, karaikaransa. Mabwo, mabwo, abanto bachire aa bonsi. Gotatiga ase chigosoa noo ntarochi. Tata nonya nogosuka ngosuka chire. Chairman, chairman. Nkosangereria tore. Aye aba bagokwania efamiri tiga ango, tiga tiga kara tiga mbuya mono. Karatiga aba bagokwania efamiri gaki. Inche abanto nanyore oranyare kogambera rahisi mbari bare prison bosongo. Aba free range na abakong'u. Madam, madam, risiba. Bakani koragokwania. Eh, mbuya mono. Aba teneine maega ndabarangerie mbache gose? Maega. Bantebire ng'a aba nabachukuru. Eh, nabatigire. Bono, enamba y'esimi ase baria batari konyara gocha, 07 13 200 587. Ng'ire ore? 07 13 200 587. Bono ng'anchere ndangerie baria batomwa, baria batomwa nchungu, baria batomwa, baria batomwa, baria batomwa, tenena abwo mbatebie, tenena inwe. Abatomwa, oyo nakagano agocha ase batomire. Oyo, oyo, oyo monkaneria aratiga naki akorokwa. Igo, baria mato batomire, aye genda ng'a nyarebe nang'e ebesa yaye, igo, mogende mang'ana mange. Mbuya mono pastor na omweng'e nkoba inche nkorokwa Ogach Wycliffe enatomwa na engineer Hilary Nyaanga okoria obojumbe bwa Nyaribari Masaba. Ontebi ng'a abanyaribari torigererie ebirogo ebi enchera togochora. Oteba buna bono baria mobwate abana chicollege mwaroche baetwe elfu tatu. Ontebi nabo abairi baria mwacha iga iga mogotirimboka gochia embura egegotu ngokwama more. Morigererie ntochore oborai obe mbuya mono na ang'e elfu mbili mbeke ase esani ontebi momoinyore 2027. Mbuya mono, chiaikire. Igo, twasabire embura tetonyora tokwame. Eh, God is good and all the time. Asante. Ayio namaiga y'omweshimiwa Ben Momanyi, eyio nere esirogani yaye yokorwa amaiga ase abananchi ba Nyaribari Masaba. Ben Momanyi obakwanirie, iga ntoma iga iga ontebie ndete pole yaye, ontebia mbatebie pole ase efamiri, naende otenenire nainwe, naende nache achiche personally ase efamilia abae pole yaye ya bene. Iga ng'a chishilingi chilifu isato, ontebia mbae pole naende nache achiche. Mbuya mono tiga Nyasae abasesenie. Igo takoeti besa? Ehe, chiatoreire enga. Ee, nateba iga ng'a chilifu isato ngochitoma nde gochia ase enamba eria ase omuga iga. Omosike Ben Momanyi. Asante. Tenena abwo enamba eyio. 07. Ee, gokora na mapema ng'aki? Okay. 0713 200 587 ng'ire ore 0713 200 587 thank you. Ah, abanto ba moronge, abana b'omote, enyaribari, abairi na abasani mwachire amaiga ayio. Aiga oyotoretire aa oyontomire aa korwa ng'a James Mwambi, oirere korwa Metembe. Iga arire mono ekero anyore ng'a omonyagitari orarie. Baba Sibia nomonyagitari orarie. Iga antebie nache ache, rero namariga arenge, nache ache gokwana amang'ana, nache abaremi, chilifu ibere chiachire aa. Ng'aki mogoteba? Iga antebie ng'a ma- matiang'i twoma. Ng'ai chiberete echi ibere? Chikumba igo chi'esani. Nainche nkoira ribaga eri iga ritang'ani koa abana baminto ase ogosirerigwa na babasibia, igo nde iga iga ribaga ria mwesimiwa oroo okorokwa Doctor Mandugu. Tarenge ang'e iga ntoma gocha iga iga, naende okorwa pore gochia ase ekenyoro eke giaito kia Mugweko, na abanto bonsi abairi mwachire iga iga. Igo rende nang'a 2000, 3000, elufu eyemo egende ase abana baito baria bakorosia enyomba ya baba, ne na 2000 chigende ase esani erinde chisire emeroberio eye. Igo mbuya mono. Esani eyio. Echi amachuma chicha. Oyo, oyo. Mbuya mono ase ribaga, na inche igo ntomire mara kabere, abagaka bagoikaransa mogweka aria, obantebetie ng'a toere Caleb pole, na erongori yaito okomoa direct asare. Alafu omodirect oito bw'echae okorokwa Obino Nyagwachi nere egantebia ng'a abanto bamogweko na abasani baye igo ng'e Caleb siringi elifu mbili moere rikoboko ache agore amariogo mwarora Caleb nomorwaire mbuya mono igo Caleb nkwa pastor mbuya mono. Echitebire aye, Eri negari ya Suru. Oyominto omo MCA o Kiamokama Ward, omosike Matara, nacha goteba orangerie okogenda Nairobi, osaba ribaga takoba amo naintwe rero. Yang'a chisiringi chilifu inye, mbeke aye esani, nachi echi. Oyominto nyara, yaika nchera, naende orangerigwe nabageni. Ontomere elifu eyemo, oteba pole mwamoronge. Nere eye. Eh, nainche nabakwanie mbuya more, inche netoma, kongoroku omweshimiwa Josphat Ombati korwa Masimba, oyo osirire amagokoro, naigwete igoro ng'a osirire, nkainyora eng'encho agandwareirie abana bane, nachire aa pastor nanyore gwakore gosangereria erongori. Na inche nateba kogwateba baria batomu tiga ng'etome, na inche narure chiringi chiane 1000 ase efamiri, ngochitoma gochia ase enamba y'esimi. Pole sana. Enamba inche mbwate, 07 13 200 587. Eh, tiga ng'ire ng'ora 07 karaika ase sendi. Eh, chief we. Pastor mbuya mono, inche tindi chief, Ng'ire chingaki echi iga ntebie abana baminto basibia, pole sana ase ogosira na mama omino. Na inche iga ngorokwa Elija okemwa Asiago, iga inde oyosibia. Korwa nakabiaretwe, nataendirie amatanga y'abang'ina babere bakorokwa Sibia. Mama ominto nere natangete goatend naende rero. Igo tindi oyosibia oyo oraire? Mbuya mono pole chindugu chiane. Boigo mama ominto aruete sobo ng'ina abana aba igo nabo batore abanto abamo. Number two, inche mwatena totebe ngai togotoka inche noo mbiarire aa aa mwaboto kiamokama Naende tindi gochia ande noo nkobera nainwe aa. Egekogera Nyasae otebire ng'aki, Inche noyoye, ting'okorera abanto baye egasi? Gose nainche neirurerere ng'aki omwaka oyo ore seriously, yaani bobe mono mono mono, inde kabisa ntagete kobakorera egasi. Bono omwana oria ominto Kalebu, nindoche nabasubati bamino noo bara, na bamura bamino nkogenda bare, otagocha gocha nkoe egento barosirie echaye bagende, tibangobeka esani, ng'ai Kalebu are? Namoeire siringi elifu mbili abaroserie echaye, akare ngocha kominyoka amaa, na inche naria ancha na yaye igoro yane nera. Igo moigwete esindenge 27? Igo mwaitabire na echui mbuya ere? Echui bono nere eye, chingaki echi igoika, monyerore buya ase ensemo ya kiamaka magwori. Mwarore ebimanu biria nabio bigotantana ase aa, inche nomonto omoremu, naende nomogwakire nde, igo nimaete ngento gochokera bosongo aria. Nyasae abasesenie. Igo. Igo Kalebu bono, Kalebu konyekera abwo tonya gochibaga. Mbuya mono. Ng'anchire ndangerie baria bakoboria, baria bakoboria mbarenge akare na abande mbaro. Inchuo. Abanto baminto ba mogweko, nonya tobwate emechando omanyete inche nomwana oino. Mbuya more mwensi? Naende mbuya more? Abang'ina baminto ng'aki bono mwakire iga rakini mbuya more? Nonya tobwate amakong'u omanyete omong'ina Sibia oyo nomonyagitari oito. Kero chinchoke chiang'itete, iga ang'ete eriogo, nkabimboka, nkabwena. Ntokomwakera mbuya mono noe kare iga aria? Aya, batebire abatagete korora omotwe one, ekiagera mbatagete korora ng'a omotwe oyo noisaine obogambi. Omotwe oyo noisaine obogambi. Egento egetang'ani, Igo natomwa amaiga amanene ekero nakwana nomweshimiwa Matiang'i. Tiga ngondere amakwani ama Matiang'i ase hewa, nione kwa hewa tafadhali. Mbuya mono sana. Ntobwate akaeri gaito kanorire, gatakeire kogenda korwana esegi. Ntokogasiga kagende karwane esegi. Yontogete mbakere ng'a mbuya mono sana ekero akaeri gaito gacha masimba mokamokaribisha kwa mbwembwe, shangwe na vigelegele. Mwakora egasi engiya na inche mwasapoti buya. Abanto baminto iga mbanchete ekianda gia ikomi. Caleb, Caleb aye nomosani one omonene, na Rispa omote, abanto bonsi omosigari twakora egasi naye ase department ya ya polisi, mbuya mono sana ase okonyora ribaga eri. Egento ntagete goteba neke, abamura baminto mbara korwa enyomba eye yaito igaa Kambanane, bakoboria obogambi. Igo ntagete kobatebia iga komoranche, aase aito nimaete MC nkonya kondigereria ore, lakini minto niga na Sibia mwayeria. Bono inche kinde seito tinkoragwa eyake, gose bana abanto baminto. Bono ntagete kobatebia iga, Abamura nabange bagosoka, lakini mbare bagosoka kora test waters, barigereria ng'aki ense ere. Bono omomura osokire ore serious iga akorokwa Alpha Machogu Nyasetia. Naende buna nde iga iga, igo nde ntagete kabisa nchenchie pare eye yasinyire abasacha korosia, ekiagera igo tokogenda twarema ebituma, abanto baimokia baire ekiage kiabo, togochia kobaseberera egetuma ekemo batorina. Nkigekogera epara eye kera rituko togotononigwa buna ebitamutamu. Igo ntagete mbaroserie epaara eye iga, igo ntagete ndosie esukuru eye ebe international class, ekiagera noo nasomete. Gose bono baminto gaki, tinkorosia esukuru eye ebe buya? Igo ntagete go promise egento ekemo nyuma ntararwa igaa. Omoheadmaster bwa esukuru eye nare abwo esecondary. Haya, nimanyete taiyo. Naro? Omo headmaster, igo ntagete goteba iga, inche tintagete gokwana igoro ya classes. Igo ntagete ko enrich abana baito na knowledge, ekiagera knowledge is the equalizer to bring people together and to equalize the poor and the rich. Kwa hivyo nataka kukusaidia hii wiki inakuja na kupatia kompyuta tano kwa hii shule yangu hapa Muweko High School. I'm giving you five computers. Where is my brother Mike? Tafadhali kuja hapa. Hata wewe kuja upromise computer hapa. Wapi Ong'uti Obonyo, kuja hapa tu promise computer hapa mara moja. Sikuwe nyingi, wanafunzi wetu wasome. Tafadhali. Akeigo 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 mheshimiwa ntaete ogende bwango eh omaete aye aye chikomputa nkorokwa are aba okoreta toramanyereria. Wakati mheshimiwa anaongea anajua ile kitu anafanya. Hawa tumediscuss nao Nairobi vile tunafaa kusaidia shule. Tafadhali tafadhali wacha, wacha tu leo. Okay. Ebu promise computers. Abanto baminto mbuya more mwensi, na inche iga iga ninka, ekero nde iga iga na inche nimbwate ribaga ria okorera Sibia, Sibia nere otokinia, togechigwa omonyakerogo, naende mpaka totebe buna totagete ko- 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 kogendia ekenyoro kiaito, nari kerarorekane ekieni. Na inche ninche mente chicomputer isato, igo toroche nkonya gosuka tore. Haya, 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 nimeachia hapo vile ulisema, lakini nataka kusema hivi, abanto baminto komoranche bono nachire nka metembe narwa abanto banchire nyasetia komo komo to the world. Asante sana, igo ntagete korwa esadaka yane gocha ase efamilia ya omong'ina Sibia. Egento egetang'ani ntagete goteba iga, narure chiribu inye konyora chigokora emeroberi iga iga seito 4000 shillings konya narure naende rero okobaga aminto igo nkobaa chiribu ikomi. I'm giving you 10,000 now ndio, lakini 5,000 kwa sababu ndugu yangu bwana Caleb nasikia yuko vizuri. 5,000 hiyo ni yako, uweke kwa mfuko bwana, alafu hawa wengine 5,000. Asante sana. Salamu kutoka kwa Matiang'i, na anasema mumsupport katika uchaguzi uchao. Na wale mandugu zangu mnanitafuta kwamba mnataka tushirikiane, mkuje pamoja, munisupport, muingie katika komokomo ndio muweze kunisupport. Ofisi yangu ya Nyaribari Masaba iko na nafasi nyingi mno, ninaweza wapatia nafasi wale mandugu zangu wadogo, nitawapatia nafasi kwa ofisi yangu hapa katika constituency. Asante sana, thank you so much. Isano rende chisani togotoa gose togokobwati komo komo karibu gende gochiaria ase komo komo. Abanchwa batata mbuya more, nkorera igo onye tobwati ndamwamu mbuya more, oyo gokwana ntereba mabera korwa ibacho. Omwana oyo ntereba mabera oteneine aa, ngorigia are ekero kia obo MCA bwa Kiamokama ward. Inche nomogendi epigipigi korwa ibacho main stage. Ase eng'encho ninche omwana boda boda oyomo otenenire Kiamokama ward. Inche imanyete emechando abang'ina bagwetera ekero tobabogoretie epigipigi igoro, abagaka, abasae, naboigo na abang'ina. Saba na abanto baminto. Na inche natebire ng'a this time round, ase ogwancha kwaino, mosire buna omwana oino, ekera nainche nonde kagaa, erinde kiamokame emese, na ntereba mabera. Mogwancha bo abanto baminto? Pastor, onsabere, safari eye nainche ntaboke. Mbuya mono. Nongo yane ya siringi mia mbili, ngobeka ande igaa. Eei. Aye tiga bagokonye. Esoma ngo bari chifu amaye gocha. Mbuya mono omorisia ase ribaga, inche ngoroku sokoro ebungeri, moronge. Nabeire under pressure sana, abanto barwete chibesa mambia, bakoboria nabeka mobuko, na baria batomire noo bare ready aa, bakoboria ng'ai chibesa chitarasoma. Mbuya mono ase ribaga pastor. Bono abwo nabo batomire erongori yabo, ase engencho y'okorera omong'ina Sibia. Oliver Sarange, shilingi mia tatu. James Ogero, elifu eyemo. Oyo no aspiring MCA ya Kiamokama, famously known as Tuoni. Tuoni nario rimanyekanete korwa maate igaa mwagoto. Masaba South Traditional Practitioners, Aba nabanyagitari baria b'ekegusii bakorwari nemete y'ekegusii, siringi mia tatu. Salome Nyagancha, siringi hamsini. Zachary Sese, oyio nere okoboria obo MCA omwaka ogocha Kiamokama Ward, siringi elifu eyemo. Ratemo Nyamuro, oyio momura omwabo obang'i, chiringi mia tatu. Honourable Penfred Obino Ongeri, nkoboria are obo MP bwa Nyaribari Masaba, natoma chiringi elfu tano. Ase echi elfu tano, elfu tatu echikoenda ase efamilia, alafu elfu mbili chigende ase abamura baria b'ekebweri. Grace Ongwae, oyo aspiring MCA Kiamokama Ward, narue eshiringi elifu eyemo na mia tano. Elifu eyemo ende ase efamiri, mia tano chigende ase abamura baria b'ekebwe. Wycliffe Motende, nere nonkoboria are obo MCA bwa Kiamokama, natoa esiringi elifu eyemo. Omweshimiwa Moses Oira, nere nkoboria abe obo-MP bwa Nyamasaba, chisiringi chiaye elifu eyemo na mia tano chiaikire iga iga. Mbuya mono sana, bono nkorenge nabasomire, pressure eke ake. Asante. Ekero chifu akonya gokwana, efamiri etenene aiga ase ogosaba. Efamiri eche gocha aa. Mbuya mono pastor ase ribaga, oyo ogokwana nomochief Morike, omonyene orogongo oro, omo assistant chief bwa omobweko otaigweti buya, namosabire ribaga, abagambi bande mbarenge aa, I think bachire, bono abagambi ntori gotwara amang'ana amange, ntori banasiasa, ntori kobori kura, tware koinyorania iga. Embura negendererete. Tware gwancha kera omonto asimeke emete ebere ebere embura kero. Abana mbare bagosoma mochengo bakorwa mobwekwe especially abana bake abana abake. Chidaraja togotumia aria roche maate ne echiemete. So abaibori baria abanyene abana aba hakikisha gwa gwachire na omwana ogo orore buya notambokire edaraja eria. Ekiagera inakwatera ase asubuhi, na abande bagotumia chitaracha chiria chi'emete. Baria twanchete gokunya emoromo, toratenenie egasi buna eyio, ekiagera twachakire go experience land slides. Epoto ya KUCCPS yaigoirwe, epoto momanyete baria bakoenda baria bako batagete gojoinia institutions. Epoto yaigoirwe, naende ekoigorwa ase chingaki chinke, so kindly baria bakorete form fours and any other person otagete go train, avisit relevant institutions. Kingokorera, abanto babwate ebitambulisho batarabwata, Gochaka chore mass voter registration as from March, end of March. Ee, igo totumeke chingaki echi buya, wanasiasa nabo bakoboria chikura mbari kobasegete mobwate kura so serikali tagweka pesa mingi pale, na intwe abananchi baria totarabwata chikura, tobwate chikura. Tuendelee kudumisha amani, amani ndio kitu ya msingi. Ee, torende omorembe, na mi nawashukuru nyote, mwa maintainirie omorembe, na intwe twabeire abaremereria. which is very good. So Pastor Matara huwa namuona kwa mtandao, leo nimemuo igo tiga konara gwekaba esiego egento aria para gwacha gokora ki? Eh, very good. So efamiri ya omote kindly take heart. Eh, Naftal, Caleb, eh, Murang'a na abachukuru b'omong'ina Sibia. Baria twamena anga obosara bw'omong'ina Sibia toimokia anga okoboko. Inche namene obosara bwaye. So we have lost a hero and we are mourning but uh, we have to appreciate. So our condolences na tuko pamoja. Mimi nawatakia mazuri, wacha Mungu aendelee kuwakumbatia wakati huu wa baridi. Asanteni sana. Thank you Pastor. Mbuya mono abarisia abarisia inchuo abarisia inchuo aa abarisia abarisia ng'ai bachiete abarisia abarisia Sabisa. Pastor inchuo inchu pastor gocha. Abarisi abarisi inchu gocha. Abarisi etana ne efamiri. Kabe igo obeke igo. Genda iga abarisi bande genda moino. Ekebunguo nkera kebunguo nkera ne open ekoigora esota. Igo omonyene orore tochia goaka chintacho enyomba. Igo. Okay, mbuya mono. Ah, efamily nere eye iga, ancha tobatigere ekeegu ki'eng'encho enene, tobabeke ase okoboko kw'Omonene. Mopastor oyo Matara ngosaba are asabe efamily, naboigo omopastor David Onchari akore. Igo rende tiga tosabe. Omonene Tata Nyasae, eamate eye yatenenire aye omong'ina Sibia, twayetigera asore, riria Sibia arenge moyo, noo kwarenge, nonya ekero atimokire noo ogotigara. Bono barende ekero bagosoa na ekero bagosoka, obanchere ase obosio bwao na kobasesenia botambe, obagitere, ime ya Yeso, oyore Omotoori oito. Amen. Nyasae mbuya mono ase engencho ye ribaga kwaruete, mosomba o Sibia agasanga nekanisa, agasanga nekenyoro, agasanga nabasani na abairi na bonsi, kobua amo nefamilia yaye eyatang'anire otigire maega. Yeso chinguru chikorwa igoro, bono tiga chitagware ase efamilia eye atigire magega, obakonye ekero Sibia taiyo, Obarende ekero Sibia taiyo, otare amo nabarabwo ekero Sibia taiyo. Bono abana baye abachukuru na abachukururi boigo, buna bachire bosio aiga, baetananirwe nabasomba ba amo nabapastor abaetananire bonsi. Bono kwa niaba ya igoro bagitere, babuere, barae, baogosemeria Ng'a ekero okoirania oboruoti bwaye eria kabere, omosomba oo natokeo, na intwe abegeni twensi ntotokeo. Barae korwa bono goika omoerio bw'ense, ekiagera twasabire goetera ase erieta Yeso Kristo ore Omotoori oito. Amen. Okay, mbuya thank you pastor. Uh, bono abasomba b'Omonene bakorere iga ordain the leaders okay mbuya mono. Bono tiga toe oyorenge spokesperson bwe family erinde a introduce efamily from there togokora we proceed to the grave site naende totware ensemo ende ororo. Nere ng'o? Nabo nainwe mokoba abang'aini ekiagera moroche esituation buna yabeire. Oh okay, oyo gakomboria ng'a tointro ekero toko introduce efamily ng'a igo igo nki eng'encho yaye. Nkeri ng'a mwabwate enchera yaino, oyo ogokwana kwa niaba ye family, alafu naende karabarete ase erieta ase erieta, na goteba oboamate gochia ase marehemu. Naki ekimineti. Timaete gose nairaneirie swali. Mbuya mono. Oh, namoiraneirie. Igo bono be attentive. Mbuya more mwensi. Botuma yaino ne familia ya Sibia, ne familia ntobwate abachokoro na abaibori ba abachokoro. Bono ngochaka korwa ase abachokoro alafu tonyara gokora. Ah, bosi yaino abachokoro bonsi ba abana ba Sibia. Eh, ngotaka buna tosuke bosi yake twakuevisha because ya time hatutasema majina. Do you agree so? Mbuya mono sana. Cha microphone yenebwate obokong'u kidogo. Thank you so much. Wanasema mshamaliza? Asante sana. So nita request wajukuu waende ama wasonge nyuma ya wazazi. Bosi eno n'abaibori baito bonsi also mbarangeru bonsi bosio basi kong'anchera tinkwana marieta. Is that okay? Very good. Watu wapisha finish haraka ndio tusonge. Asante sana. I will request that you go. Thank you. Alafu timetie senere ngaki ya voto. Vote of thanks. Abantu bonsi bacha ase omopango oyo mbuya mono ase ogoika. First of all, I'll say thank you very much as MC for the good work well done. Eria kabere. Nainyori nomogano norengo, I request to come forward ase obwa. Kaenderete Ruto aerra kidogo. Nabakwanire mwensi mbuya more. Eh, ngocha osoma omogano baba. The late Sibia Nyabiage Omote was born in 1930 at Geteri village, Mwanyaimanga, to the late Orinan Okomba and late Nora Gekondo. She was the firstborn. Education. She got formal education at an early age. Occupation. She was a dedicated and hardworking peasant farmer, growing various crops such as tea, pyrethrum, maize, millet, sorghum, and vegetables. She was also a local herbalist who treated and healed many in the society. Munto, Eunice, Gesare, Onyoni, Kerubo, Kayago, Motiri, Mangera, Moronge Onyoni, Moramenge, and Mongina. Grandchildren. She was a grandmother to Macklin, Esther, late Oliver, Lydia, Vena, Kennedy Mbera, Ongeri, Getenga, late Priska, Flora, Davin, Charity, Esther Moranga, Geoffrey, Tabitha, Kevin, Derek, Ruth, Fred, Naomi, Ondicho, Obegi, Ondicho Moronge, Elvin, Oyugi, Aaron, Penta, Bosire, Apollo, Winnie, Kennedy, Alex, and Festus. She has left behind 35 great-grandchildren. Sickness and death. The late Sibia enjoyed a good health until 2025 when she started complaining of pains. She has been visiting various hospitals for clinical checkups, including Ichuni, Gesusu, KTRH, Aga Khan, and Tenwek. On 16 February 2026, she was taken to Aga Khan Hospital, Kisii, and discovered to have a heart problem. Later, she was referred to Tenwek Hospital for a specialized cardiologist. She was admitted at the hospital for eight days and was responding well to the medication. Unfortunately, she rested on 25th February 2026 at 8:50 a.m. due to a heart failure. May she rest in peace. Thank you very much. Tiga ng'erane vote of thanks ngoteba mbuya mono ase AMC followed by the committee eyanyarete kobanga omorobererio obe buna oyo and then I'll thank baria bonsi ba contribute in various ways which we cannot mention. At the same time nimbe congratulations ase gotebia baria ba family members for the good work well done. Thank you very much. Okay. Nyasaye abaseni mwensi. Totenene erinde to to tusimame tusimame tuombe ombi la mwisho ndio tuende kule nyumbani. Nyomoche ogocha toganyomoche ogocha Titorina obomenyo torigiomoche rache Sayoninka yomonene okomeka emiaka yonsi okomeka emiaka yonsi Obomenyo bw'omorembe batoriwa batimoke onye nabwate chimbaba ngoiruruka narenge ing'iruruke ntimoke Omoyo nekira igo omonene omanyire kondakore obuya bwaye nero gonchorere ngaki eyogo timoka kwane. Bono tiga ng'arigani Pastor Matara erinde atorae ase program eye ekero akorire gosoma a short devotion alafu omorisia nasabe erinde torowe the coffin alafu togenderere mpaka tokore tobeke amaoga. Igo bono Pastor karibu erinde togenderere. Egento eke tindochi ng'a nkora kere gasi. Kere egasi. Oh, oh, sawa sawa, that's okay. So karibu Pastor. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga naende, tosabe, Omonene oito, Tata Nyasaye, mbuya morogoba oyo. Mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao na obonene bwao. Bono omong'ina sibia nkoirana are ase riraba ase arwete, remia enka yaye obagosemeria okonene, goetaneti embera, ekero togosoma ririko riago ritokonye, gotwara ogosemeria okwo kore ime ya omwana ogo Yeso, ime ya Yeso oyore omotoori oito, amen. Egetabu kia abarumi, isano kumi na mbili, nigo egoteba ng'a goetera ase ogosaria kwa omonto oyomo, ebibe bigacha ase ense. Ebibe bikareta amakweri, na amakweri agaikera abanto bonsi. Abanto bonsi bakabarwa abanyabibe ase eng'encho ya Adamu. Nigo twarenge tware gosira kare na kare, goetera ase ogosaria gwa Adamu. Lakini ekero ogosoma eyio eyio 18 5:18. Egoteba ng'a goetera ase egekorwa ki'oboronge ki'omonto oyomo, twanyorire obogima na okwaberwa kw'ebibe. Igo etobwate Adamu babere, Adamu bwe ritang'ani oyotongetwe korwa ase riraba, oyoretire amakweri na ebibe, na Adamu oyorwete igoro, oyoretire obogima bwa kare na kare. Etogosemigwa aba tore moyo tobwate amato, na abwo tobwate all senses, to choose the second Adam, ase Adamu o kabere ase obogima bwa kare na kare bore, ase okorara na ase ogotimoka kore kw'obogima botakoera. Igo aba tore moyo Nyasae atokonye, nitochore ogochora okuya ime ya Yeso oyore omotoori oito. Tosabe. Omonene Tata Nyasae, ancha bono omong'ina sibia atimoke gochia ase amaraba ase arwete, otigare nenka yaye goika emambia y'ogotooreka gwaito, ime ya Yeso oyore Omotoori oito. Amen. Twabutokanire ase eng'encho emasini yabugire. Torage ase ebibungo onyore ekwerende yabutokire. Nyasae nintare naye, buna Enoko atarete, mbwate okoboko kwane, inkwane naye boronge, Nintarora enchera buya, Yeso ntare amo naye. Tingotara inche bweka, Mwagano motindibori. Amatemwa abuchire, Ababisa nabange bo, kiria emerindo nyancha, omoria ntare naye. Koragwa mbwate okoboko, ense tekombera kende. Nintarende omoremu, goika omoerio, ndore omochie o Sayoni, Omotoria tare naye. Nimba omobe mono, Yeso ere nankwerete, Agakwa inkonyeke, Agakwa imbe moyo, Buna rito as'omote, Imbe nere botambe. Obwanchani bwa Yeso Nobonge korwa kanyore, noaregania chindiba, noboyo korwa kaure. Bwanchani bwanyorete, kero inche nasirete. Mbuya mono ase eng'encho y'amang'ana ayio twanyorire, totagete koira ribaga eri igaa ase okoruta amaraba buna ebuku egoteba, toe egechiko ekemo korwa aiga, egechiko, baria baremete onde taiyo? Eh. Bwata bwata bwata. Amaraba ase amaraba, ase erieta ria Tata, na eria Omoyo Omotakatifu, amen, amen. Pastor. Egento eng'encho ekogera tokoruta amaraba, neria ng'a omobere otigarete ekero obomoyo bwaruete oo, igo oruete ase riraba. Ni shuhuda kwamba alitoka kwa mchanga na amerudi kwa mchanga. Haleluya! Amen. Abarisia. Bwana aliagiza. Abarisia. Abamura b'omong'ina, abamura b'omong'ina. Abasubati, abasubati, abaiseke. Mokabamura. Wajukuu wa kiume. Ukiruhusu unasonga. Wajukuu wa kike. Menta amaraba ayio aye. Menta amaraba ayio aye. Wajukuu wa kike. Nenda aria, songa huku. Mumerusa. Thank you. Okay. Anybody now? Anybody can Aba chitisati chimbarire, eta chitisati chimbarire tagochia, bakonya amaraba gochia. Bobe, ere bobe. Okay, ngosaba tore ase eng'encho etagete kwanyoka torwe oo. Omonene Tata Nyasaye, Kotokoiraneria amaraba bono ogwancha kwao okoreke ime ya Yeso oyore omotoori oito. Amen. Tosuke ango bono, tosuke ango, tosuke tosuke, tosuke toaba ribaga, tosuke tosuke tosonge tosonge tosonge, eh yanyokire yanyokire, yanyokire yanyokire. Amagena aye chikona. Oyokonda namanyire oyokonda ase enyancha y'emetando emerindo emetando yesanda. Nimwegene goika ng'ike namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase enyancha. Nyasaye nakurinde Nyasaye nakurinde kero yonsi. Rende nonyasobororo bwonsi Nyasaye nakorende Nyasaye nakorende. Kwao Nyasaye nakorende takwango gosaba kwao Nyasaye nakorende Nyasaye nakorende. Twagosabire chinguru sing. Twagosabire chinguru chiacha. Akare roguraria egeti. Mpaka kesho. Hiyo na utigara. Eh. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi, walinzi wa Sayuni. Giza nene limesogea, jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi, walinzi wa Sayuni. Giza nene limesogea, jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa, sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Bwana ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa, sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Utukufu wa Bwana umetuzukia, hata kama giza litaifunika dunia. Bwana ameshatupa ushindi, sisi tusiogope. Tuondoke, tuangaze utukufu wake ujuu yetu. Sasa nawe utukufu wa Bwana umekuzukia, hata kama giza limefurika dunia, Bwana ameshakupa ushindi, usiogope. Ondoka uangaze utukufu wake ujuu yako. Bwana Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa, sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa, sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa, sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa, sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Nani, nani huyu tufani zinamtii? Nani huyu mapepo yamtambua? Nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala? Awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi. leo yu miongoni mwetu. Aliyoyatenda zamani makuu, na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake. Nawe amini, hakika utaona uzuri wake. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu, na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu, na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu, na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu, na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyoyatenda zamani makuu, na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini, amini, yupo karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Okay. Ase eng'encho twekire omoerio naende tatoe pastor ribaga atoire ensemo yokobeka amaoro. Totarabeka omogaye ebirenga bibere ekemo, obogima bwaito nigo bogegete bogochicha naende gekora ng'a omogaye ara aya natural gocha are akure, aya are artificial taikuoma. Igo twabaire mbuya mono ekiagera mwabwate ayare natural, aria ande artificial. Na egia kabere nigo akoegeria obotongi bwang'o? Bwa Nyasaye. Ngosaba tore. Ya, tiene mucho canal, que TV. Fofo. Songeza chini, songeza chini. Nainuka ruo na wengine ine. Wengine ine ine. Acha washike. Just count your side. Ngoja. Ah ah ah. Hatujapiga picha kindly. Mwangalie pande. Jume dime. Jenga site bona. Sawa. Wengine Okay. Kuna moja ya wasichana, kuna moja ya wajukuu wasichana. Aya, barakanyika 4 4. 4 4. Hiyo kwanza. Hapa chini. Akura ina buku bronze. Angalia huko, angalia huko. Mpe hiyo huko. Eh, romo nyene. Four, another four. Another four. Ndisieme nono konsiema. Goika emambia ogotooreka gwaito ime ya Yeso ere Omonene oito. Amen. Nabo nare ko request family members abana omong'ina.